Үтүө мааны сырдынан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэриибитин саҕалыыбыт. Уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна Саха телевидениетин кытары бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүтүн барытын ыҥырабын. Бүгүн бэс ыйын онус күнэ, бээтинсэ, бүгүн аан дойдуга мороженай күнэ уонна модерн истиилин күнэ буолар. Онуттан көрөөччүбүт бүгүн төрөөбүт күннээхтэр эмиэ аҕыйаҕа суох буолуохтааххыт, эһиэхэ барытыгар истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт уонна биһиги WhatsApp нүөмэрдээхпитин санатабыт. 894 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэргитин уонна тэттик сонуннаргытын хуриан ыытыаххытын сөп. Ону биһиги эфирбитигэр хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Олус үчүгэй үтүө күнүүннэ, онтон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕа өнө билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Саха сиринээҕи күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 16 градус сылаас, күнүһүн 19, илин эҥэр 16, күнүс сүүрбэ, соҕуруу улуустарга сарсыарда 14, күнүһүн 19, Бүлүү хүннүнэн 14, күнүс 21, Өлөн ылын тардыытынан 18, арҕаа улуустарга 10, күнүһүн 23, Халаман дигир улуустарыгар 8, 16, Дьааҥыга 11, 17, Хотугу арҕаа улуустарга 7, 13 градус. Дьокуускай куоракка салгын температурата билигин 17 градус, салгын баттааһына 746 мм тэннэстэ. Күнүс сата куораппытыгар сөкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах, хотугулар хаттан тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата 24, 26 градус. Ити курдук олус үчүгэй үтүө күн үүннэ, оттон чахчы даҕаны сайыҥҥы куйаас күннэр саҕаланнылар. Онон бу кэмнэргэ дьэ биллэн турар барыттан уһун унньуктаах кыһын кэнниттэн дьэ куйаас сайыммытын күүтэн-күүтэн баран баран дьэ бу аҕыйах күҥҥэ халыйбытыгар олохтуох даҕаны тулуйбат курдук түгэннэр эмиэ тахсыах курдук буолар. Маныаха оттон эһиги күлүк сири тутуһа сылдьыҥ уонна биллэн турар бэйэҕитин кытары иһэр уулаах сылдьаргытыгар эһиэхэ сүбэлиибит. Бу биллэн турар эһиги доруобуйаҕытыгар доруобуйаҕытын чирээбитигэр күүс-көмө буолуоҕа. Оттон хас биирдии үүнэр күҥҥэ эһиги бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар үтүө тылларын аатаххытынан тукаҕыт бэйэтигэр 100 бүк үтүөнэн эргийэн кэлэрин умнумаҥ. Уонна бүгүн мин көрөөччүбэ санатыам этэ, ол курдук бүгүн биһиги бу олорор хамсааба баайа дуола атыылыыр тэрилтэни кытары кэпсэтиэхпит. Маныаха дьиэ сыанатын бүгүн хастата биһиги эмиэ сиһилии билсиэхпит. Ыйытыылаах буоллахытына биһиэхэ ыытаарыҥ. Итиэннэ бүгүн оттон Дьокуускай куоракка айар үрүҥ түүннэрэ диэн аахсыйа буолуохтаах. Бу аахсыйа туһунан биһиэхэ оттон өрүү да буоларын курдук айар кинигэ кыһата сиһилии билиһиннэриэҕэ. Уонна оттон дьэ устудьуоннар тутар этэрээттэрэ үлэлэрин саҕалаатылар. Итиэннэ эстрада художественный театра быйыл быйылгы айар дьылын түмүктээн эрэр. Онон бу туһунан биһиэхэ бүгүн студияҕа баар буолуохтара. Ол ону кытары биһиги өссө сабыстаҥа ырыаны истиэхпит, онон биһигинниин бииргэ буолун диибит, онтон билигин республика сүрүн сонуннарын билсиэххэ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэрии бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин. Бэс ыйын онус чыһылатын кэннэ ойуур баһаардарын үлэтигэр диэн Ан 24 26 зондировщик сөмөлүөт республикаҕа базаланыаҕа. Бу туһунан ойуур хаһаайыстыбатын федеральнай агентствотын салайааччытын солбуйар Алексей Венгелинскэй республикаҕа сырыытын кэмигэр иһитиннэрэн турар. Маны таһынан өссө авиалесохрана бөртөлүөтэ кэлиэҕэ, салгын суднотын ыраах сытар оройуоннарга дэлби тэптэрии ньыматынан минерализованнай балаһаны оҥорууга десантник парашютистар түһэрэргэ туһаныахтара. Аммаҕа аны сотору кэминэн нэһилиэнньэни ыраас уунан хааччыйар уу ситимин тардыахтара. Амма нэһилиэгин олохтоохторо бу сыллар устата өрүстэн уу таһар массыына өҥөтүнэн туһанан кэллилэр. Маныаха экология федеральнай национальнай бырайыагынан итиэннэ ыраас уу регионат тосхолунан уу ситимин тардар кыахтаннылар. Аммалары сэргэ Алтан нэһилиэгин олохтоохторо эмиэ бу бырайыагынан ыраас уунан хааччыллыахтара, бу үлэни Вариант плюс диэн тэрилтэ сүрүннүөҕэ. Эһиил үлэ бастакы түһүмэҕэ, онтон 2024 сылга барыта бүтэн үлэҕэ киириэхтээх диэн былаанныыллар. Манна үрдээх улахан комплекстар тутуллуохтаахтар, скважина, насосная станциялаах, станция очистки воды, котельнайдаах, бэйэтэ автономнай бу магистральный водопровод наһылаана хааччыйар гына, уонна бар котельнайдар устатына внутрипоселковый магистральный водопроводтар тардыллыахтаахтар. Уопсай бу проект реализацията суммата 800-тэн тахха миллион суммалаах, 900 миллион кэриҥэ. Хаҥалас улууһун Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин баһылыга оҕолорго аналлаах сайыҥҥы лааҕыры тэрийдэ. Эдэр салайааччы урут лааҕырга баһаатынайынан үлэлии сылдьыбыт буолан уопуттаах. Школа лидера диэн лааҕыра бэс ыйын бэһис күнүттэн арыллан, төрдүс 11 кылаас 13 оҕото күннэтэ кэлэн дьарыктанар. Үөрэҕи баһылык бэйэтэ эмиэ ыытар. Оҕолор бу лааҕырга Оскуолаларга бэйэлэрин талааннарын хас биирдии оҕо иһин биир талааннаах, онтукаларын сайыннараллар. Оннуттан хайдах сыанаҕа киһи выступайдыахтааҕын, хайдах доҕор буларга, хамаандаҕа үлэлииргэ, проект суруйарга, бизнес-проекка тиийэ. Оннуттан хаамай тугай хүрүнэ диэн бу оҕо бэйэтин бэйэтин билэрэ уонна эппиэтинэһи үчүгэйдик ылынара наадалаах буолар. Бүгүн уже учебая социальный проект диэн үөрэтэ сылдьабыт. Наһаа көмөлөһөр. Мин бэйэм ырааттаҥҥыттан проектаах сылдьабын төбөбөр, онтукабын билигин кэпсээммин тохтооммун тохтохпун үлэлэтиэхпин баҕарабын. Киин куоракка баһаарынайда күрэхтэрэ буолла. Манна барыта араас улуустартан аҕыс хамаандаҕа арахсан 74 кыттааччы илин-кэлин түһүстэ. Күрэхтэһии үс көрүҥүнэн араарылынна. 100 метр уһуннаах дистанцияҕа мэһэйдэри туораан сүүрдүлэр. Кирилиэһинэн үһүс этээскэ тахсыы уонна бойобуой түһүмэх. Бары спортсменнар баһаарынай чааска билиҥҥитэ үлэлии сылдьар сулууспалаахтар уонна баһаарынай быыһыыр сулууспа идэтигэр үөрэнэ сылдьар устудьуоннар, оскуола үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Бу күрэх өссө биир сүрүн сыала Уһук Илин регионнар иккардыларыгар буолуохтаах күрэххэ сүүмэрдээһин буолар. Таһыммыт бу пандемия буолбута кыратык хайыыр да күрэхтэһиибитин тохтуу сылдьыбыттара. Онно билигин бу эмэ хаҥа өргөхсүтэммит эмиэ таһыммыт тотоһин пока орто баайыттан чуть орто баайыылаахпыт. Таһын эбиллэн эрэллэр уолаттар. Оттон аһаамай үчүгэй көрдөрүүттэн Дальний Востокка иккис миэстэ буола сылдьыбыппыт үстэ. Оттон бу кэнники сылларга эмиэ төрдүс, бэһис син буолабыт. Оттон быйыл эмиэ үс иһигэр анньыспыт киһи былааннаахпыт. Бу кэмҥэ тахса сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Коллегабар Алексей Семенов киһитинэрин махтанабын. Ити курдук республика сүрүн сонорун биһи компаниябыт сайтыгар nvkonline.ru уонна як сүрбэ диэн сайтарга итиэнэ телеграм ситимигэр эмиэ булаҥҥа тааҕыаххытын сөп. Оттон биһиги биэрэбитин салгыбыт ол курдук дьэ бу биэрэбит саҕынта күн-дьыл туругун билсиипит оттон маныахаттан өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буолуоҕай өрүдэ буларын курдук биһиэхэ тускул билгэлиир. Үтүө сырданан телевизоры көрөчүлэр. Бастаан туран орулуурудун хаан сылынан уонна бары айыылар баһылыктара үрүҥ айыы тойон ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бэс ыйа үрүҥ айыыйа. Бэс ыйыгар үрүҥ айыы чугаһаан, айыы аартыга арыллар. Айыы аартыгын бата алгыс көтөҕүллэр. Үрүҥ ойуун сиэри ситэрэн, туому толорон, этэр алгыһа дьон үтүө санаатын, дьулуурун түмэн айыыларга таһаарар. Онно иитиллэн күүһүрэн, өйгө-сүрэххэ күүс угар куту сүрү бөҕөргөтөр. Быйылгы саас куска да, андыга да байанайдаах саас буолла. Ол курдук кэмигэр күммүт туран биэрэн баай байанай элбэх булчуту өлүүлээтэ. Дьэ, сайыммыт бастакы күннэрэ сара куйааһынан барыбытын соһутта. Сайыммыт бастакы ыйа быһаарар ый. Онон сир аайы өлгөм ардахтар түһэн, отпут-маспыт ситэн, уйгулаах, үтүө сайын кэллин диэн алгыыбын. Билигин бэс ыйын 11 күнтэн 16 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, ол курдук киин улуустарга бу субботаҕар ылга түүҥҥэ түөр 12-10 градус сылаас буолар, күнүһүн сүүрбэ биир сүүрбэ түөрт, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 10-11 буолар, күнүһүн сүүрбэ биир сүүрбэ икки градус буолар, дьарый да сылааспыт намырыах курдук. Уонна быстах ардахтар бааллар. Бүлүү эҥэр улууска, Бүлүү эҥэр улууска эмиэ бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ түгэр 11-10 градус буолар, күнүһүн 21-20 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түгэр 13-14, күнүһүн 21-23 градус буолар. Ол гынан баран эмиэ манна улахан ардах суох, быстах этиҥнээх ардахтар эрэ бааллар. Соҕуруулар улуустарга суббота өрөбүл күн түүнүн 13-12, күнүһүн 25-21 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ түүнүн 11-13, күнүһүн 26-21 градус буолар. Сөҥүүтэ суох. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө суббота өрөбүлгэ түүнүн 2-0 буолар, күнүһүн 16-17 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 3-4 градус буолар, онтон күнүһүн 16-17 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүл күн эмиэ түүнүн 11 10 градус буолар, күнүһүн 23 24 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12 9 градус буолар, күнүһүн 21 19 градус буолар. Яна Халыман дигир улуустарыгар манаарыйдан сөрүтүйдэ. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 7-6 градус сылаас буолар. Күнүһүн 16-17 градус буолар. Онтон сэрдэҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9 градус буолар. Онтон күнүһүн 15-16 градус буолар. Дьэ, арҕаа Арктика улуустарыгар билигин даҕаны сөрүүн, түүҥҥү өттүгэр тымныйан ылар. Ол курдук субуота күн түүнүн 2 уонна 0 градус буолар, күнүһүн 4-3 градус сылаас. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 4 уонна 1 градус тымныы буолар. Дьону күммүтүгэр буоллаҕына сиидэрбит ааспыт сырыыга үрдээн сынньаппыттара уһуохтар этэ. Ол гынан баран дьэ бу кэмнэргэ бу субуотаттан саҕалаан сүрдээх эмиэ улахан эстиилэр салыннаары тураллар. Ол гынан баран манна бу субуота күн, понедельник күн уонна кэлэр чэппиэр күн улахан эстиилэр буолаллар. Онон бука диэн сэрэнэн сылдьын диэн сүбэлиибин, эмкитин томкутун чугас тутун уонна саамай главное чэпчэки аһылыктарынан ааһан чэпчэки утахтары иһэн уонна элбэхтик салгыҥҥа сылдьан хаамыахха сиимиэххэ наада. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, үүс аас бэйэккэлээх, үүт таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук биһиги тускул билгэтин билистибит. Оттон көрөөччүбэ санатабын, биһиги компания бэлэмнээн таһаарар саха хатаабата хуох биириитэ кинигэ буолан тахсыбыта. Бу кинигэҕэ 19 маастар-класстаах. Ол курдук бу кинигэни эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания маннайгы мэндиэмэнигэр 111 хоско итиэннэ Блеск бары маҕаһыыннарыгар уонна айар кинигэ кыһаларыгар баар. Онон атылаһарга тиэтэйиҥ, ахсаана аҕыйах диэн бу бэлэмнээн таһаарбыт ааптардар этэллэринэн, бу аайтылаах суон этэллэринэн, ахсаана олох аҕыйах, аан бастакы тахсыбыт кинигэ олох итии бэрэски курдук түргэнник түмүктэммитэ, онон отто билигин эһиги эмиэ бу сайыҥҥы күннэргэ туһалаахтык атаараргытыгар көмө буолар саха хатаабата уох кинигэни атыылаһарга тиэтэйиҥ. Онтон өскөтүнэн бу кинигэни ылыаххын баҕара буоллаххына, рекламаҕа тохтобул кэнниттэн биһиэхэ оонньуу баар буолуоҕа, онно хайаан даҕаны кыттар, онуттан аан бастакынан сөптөөх харайы ыыппыт киһибит биһиэхэ бу студиятыгар турар саха сатаабата суох кинигэни сүүйэн ылыаҕа. Онон кытаатын диибин, оттон бу кэмҥэ билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барат, ол кэнтэн көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ болуҥ. Үмүнү төкүннэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр хассыар дааҥы саҥа күн биэрэбитин салгыыбыт уонуттан эһиэхэ реклама барахпытыннына эрэннэрбитим курдук билигин бу биһиэхэ устудьубутугар турар саха хатаабата хуох кинигэни эһиги сүүйэн ылыаххытын сөп. Ол курдук онно көрөөччүбэр эмиэ санатабын, ол курдук эһиги саха хатаабата хуох кинигэни Саха национальнай көдүрэһитинэрэ компания манныгы медиамениттэн 111 хостон Блеск бары маҕаһыыннарыттан уонна айар кинигэ кыһатын атлаһыаххытын сөп. Оттон ыйытыыбыт олус диэн боростуой. Ол курдук бүгүн эппитим курдук аан дойдуга мороженое күнэ, оттон мороженое төрүттэммит, үөскээбит дойдутунан ханнык дойдуну ааттыылларый? Сөптөөх хоруйгутун биһиэхэ 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ ыыта туруҥ. Хаан бастакынан хөптөөх эппиэти биэрбит, саха хатаабата хуох кинигэни сүүйэн ылыаҕа. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ былааннаабыппытын барытын ситиһэрбитигэр, кыайыылаах-хотуулаах буоларбытыгар биһиэхэ күннэтэ сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой. Бүгүн үөрүүлээх сонуну истиэҕиҥ. Инникигин былаанныырга табыгастаах күн. Ордук эппиэтинэстээх дьыалаларгын күн ортотугар оҥороруҥ ордук. Кытаатан кимниин да иирсимэ. Оҕус. Санааҕын сааһылаан, толкуйданан былааннанан сырыт. Саҥаны саҕалыыртан бу күн туттунарыҥ ордук. Саҥа интэриэһинэй билсиһии күүтэр. Игирэлэр. Кыра алҕастартан санаарҕаама, бүгүн барыта чэпчэкитик быһаарыллыа. Киэһээтин чугас киһигинээн айаҥҥа турунарга астык күн. Араак. Бу күн саҥаны билэргэ, айар дьоҕургун сайыннарарга, саҥа идеяларгын олоххо киллэрэргэ табыгастаах. Үөрүйэх көстүүлэри саҥатытык көрүөххүн сөп. Хахай. Тус дьыалаларгын уонна үлэҕин буккуйума, кытаатан кыраттан кыыһырыма, туттун. Дьон болҕомтотун тарда сатаама, эппиэтинэстээх быһаарыныылары ылынар күн. Кыыс. Харчы хачыгырыыр күнэ, дьыалаларгын эйэ-дэмнээхтик быһаарсарга кытаат. Тылгар хаптарыаххын сөп, онон толкуйданан баран биирдэ саҥар. Ыйааһын. Эрэллээх доҕоргун соһуччу көрсүөҥ. Кытаатан бэйэҕиттэн тэйитимэ, дьону кытта эйэҕэс буола сатаа. Саҥаны, интириэһинэйи билиэҥ бүгүн. Скорпион. Күн бастакы аҥаара ордук таһаарыылаах буолуоҕа. Талааныҥ арыллар күнэ, таба тайаныаххын эрэ наада. Кыраны да хараҕыҥ далыттан ыһыктыма. Охчут. Тулалыыр дьонуҥ саҥата сүрүн сыалгыттан аралдьытар курдук буолуон сөп эрээри, кинилэртэн туһалаах сүбэ-ама истиэххин сөп. Тулалыыр эйгэҕэр болҕомтолоох буол. Чубуку. Чинчийиинэн дьарыктанарга информация хомуйарга табыгастаах күн. Харчы боппуруоһун күн иккис аҥаарыгар быһаарар ордук. Күрүлгэн. Олох-дьаһах боппуруостарын барытын ымпыгар-чымпыгар дылы быһаарсарыҥ ордук. Былааныҥ ыһыллар түгэннэрэ баар буолуохтарын сөп. Барытын чэпчэкитик ылына сатаа. Балыктар. Ыксаама, аргыый наллаан һырыт. Соһуччу көмөлөһөөччүлэр көстүөхтэрэ, доҕотторуҥ тылларыгар болҕомтолоох буол. Соҕотох хаалыма бу күн. Билэрин курдук бу күннэргэ Дьокуускайга биллэр аан дойду биллэр бөҕөһө Роман Власов кэлэ сырытта. Маныхаттан кини ийэтэ саха сириттэн төрүттээх үһү диэн сурах садьык киэҥ тарҕаммыта. Маныхаттан дьэ Роман Дьокуускай кэлэ сырыттаҕын оттон туоласпыттарыгар кини маннык диэн баһаара. Ол курдук гректии, римнии тустууга олимпиада көтөгүллээх чемпиона, Россия спордун үтүөлээх маастара Ийэм Татарка, онон биһиги бары түүр омуктарбыт диэн Дьокуускайга кэлэ сылдьан кини быһааран биэрдэ. Ааттаах-суоллаах бөҕөс киин куорат уонна Хаҥалас эдэр тустууктарын кытары көрүстэ, маастар-кылаас, автограф-сессия тэрийдэ. Аан дойдуга биллэр гректии римнии тустуу сулуһун Роман Власовы мустубут дьон сүһүөхтэригэр туран уруйдаан-айхаллаан көрүстүлэр. Бэйэтин билиитин-көрүүтүн, баай уопутун үллэстэр сыаллаах турнета Хабаровскайынан, Красноярскайынан эргийэн Саха сиринэн түмүктэннэ. Маастар-кылаас саҕаланыан иннинэ олимпийскай чемпиоҥҥа национальнай көстүүмү, сахалыы быһаҕы бэлэх ууннулар уонна үрүҥ тунал ыһыахпытыгар ыалдьыттыырыгар ыҥырдылар. Ол кэннэ күүтүүлээх маастар-кылаас уопсай хамсаныыттан, эти-сиини уһугуннарыыттан саҕаланна. Роман Власов республика көҥүл тустууга хамаандатын лидера Виктор Рассадинныын доҕордуулар. Виктор кэнники кэмнэргэ хаста да Новосибирскайга олимпийскай чемпиону кытта бииргэ дьарыктанан тустуута лаппа тубуста. Бу иннинэ Сочига маастар-кылааһы иккиэн көрдөрбүттэрэ, аны Саха сирин оҕолоро маннык чиэскэ тигистилэр. Задний поястан көрдөрдүм иде, онно боковой де. Ити биир өттүнэн икки атаххынан киирэҕин, онно биир задний диэн кэнниттэн көтөҕө. Оттон ити кочерганы көрдөрдө, вертушка көрдөрдө, өттүк көрдөрдө. Тренербит Рустам Иванович коронкатын эмиэ көрдөрдө. Роман Власов Олимпиада үрдүк чыпчаалыгар сирдээбит тус бэйэтин историята бу курдук саҕаламмыта. Кини кыра сылдьан Александр Карелин 1996 сыллаахха ылбыт кыһыл көмүс мэтээлин мастер-класска тыытан таарыйан көрбүт. Онуттан бүгүҥҥү мастер-класска кини аан маҥнайгытын оҕолорго диэн бэйэтин икки кыһыл көмүс мэтээлин илдьэ кэллэ. Онуттан эмиэ оҕолор бу мэтээли көрөн, тыытан, хабан көрөн инники кыайыыларга кынаттаныахтара диэн этэр. Сами видели яркие эмоции, вопросы, автографы, фотографии. То есть дети интересуются, дети берут пример. И это лучшая, лучшая награда для меня сегодня. Вот приехать, вот, испытать такую радость, потому что олимпийские медали – это все хорошо. Гораздо важнее передавать свой опыт, гораздо важнее делиться своими знаниями и поддерживать нашу молодежь. Гректэр имнии тустуу Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище баазатыгар бу аҕыйах сыллааҕы тарыллыбыта. Бүгүҥҥү күҥҥэ эдэр бөҕөстөрү түөрт тренер дьарыктыыр. Ыҥырыллан кэлбит аан дойду чемпиона Рустам Аджи бу көрүҥ сайдарыгар үлэлэһэр. Уолаттар да кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Дальний Востокка иккитэ ыладьыбытым. Онно младший юноша бидде Арсия бесте дьыбытым. Онно бу дьарыктана дьон. Бу отурдаата Арсия сборная тэҥэ бүппүт. Холобура кини оҕолорго үчүгэй эрэ позитив берер бу. Бу спорт спортка оҕолору угуйуу бу улаанатон чөл олох биир өттө оннотон Оҕолор мантан тирэхтэнэннэр олимпиада тиийэннэр мэдээл аҕалаллара наада. Үтүөлээх маастар Хаҥалас оҕолоругар эмиэ маастар-класс биэрдэ, спорт эбийиэктэригэр сырытта, Ил Дархан Айсен Николаевтыын көрүстэ. Саха сиригэр Олимпиада аан дойду чемпионнарын иитэн таһаарарга бары кыахтар бааллар, условия үрдүк таһымҥа олохтоммутун бэлиэтиир уонна биир саамай улахан баҕатынан Александр Карелин Бувайсар Сайтиев курдук Олимпиадаттан үһүс кыайыытын аҕалар баҕатын биллэрдэ. Юргена Егорова, Светлана Аммосова, Владимир Павлов. Саҥа күн. Ити курдук өттүн биһиги дьэ Роман Власов сырыытын туһунан билистибит. Биһиэхэ 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ эһиги эппиэттэргитин тэҥэ эҕэрдэ көтөн кэлэр. Ол курдук билим манан наһааччы хаартыскалаах аҕадыны көрүөххэйиҥ. Күндү мааны улахан уолбутун Данил Дьячковскай төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. 12 сааскын туолбуккунан. Оҕобутугар баҕарыа этибит сир үрдүгэр баар туох баар үчүгэйи, куруук бу курдук үөрэ-көтө сылдьаргар эрэллээх доҕоттору эйигин наһаа күүскэ таптыыбыт диэн эҕэрдэни кытары Ганя, Анастасия, Венедикт Дьячковскайдар Чурапчыттан эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Тукудук эһибээҕит истиҥ тыллардаах ааҕарларгытын биһиэхэ WhatsApp хуруйан иһээрик уоннаттан биһиги ыйытылаах этибит ол курдук саха сатаабата хуох кинигэни бу студия тура кинигэни өскөтүнэн сүүйэн ылыаххын баҕара буоллаххына биһиги ыйытыбытыгар хоруйдаа ол курдук мороженое үөскээбит төрөөбүт дойдутунан ханнык дойдуну ааттыылларый? Сотору кэминэн биһиги аан бастакынан сөптөөх хоруйу биэрбит көрөөччүбүтүгэр эрийэн тиийиэхпит. Биэрибитин салгыыбыт. Ол курдук ый аайы аҕыһыттан уон сэттэтигэр диэри хаастаах оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төлөнөр пособие правительствоттан бигэргэммит тиийинэн олорор кээмэй дохуобутугар тиийбэт ыалларга ананар. Биэнсийэ пуондатыгар бу күннэргэ тимир көлө туһунан үгүс ыйытыылар киирэллэр. Маныаха биэнсийэ пуондатын нэһилиэнньэни кытары үлэлиир отделын салайааччыта Матрена Анемподистова сүбэтин истиэхэй. Бастатан туран, пенсионный фонда бу төлөбүрү анырыгар киһиттэн тугу дэрдээбэт, кини боллаҕына сведения ылар. Бу ГИБДттан кэлэр сведения тимир көлө туһунан. Онон өскөтүн эһиги тимир көлөҕүт учуоттан бириэмэтигэр уһуллубатах буоллаҕына, эһиги бу ГИБДДга бараҥҥыт, сайабылыанньа хуруйаҥҥыт справка ылан кэлэҕит. Бу киһи аатыгар бу тимир көлө суох диэн, бу даатаҕа диэн, уонна ол справкаҕытын туппутунан клиентскэй службаҕа кэлэҥҥит саҥаттан сайабылыанньа хуруйаҕыт. Клиентскэй службаҕа кэлэн хуруйаҕыт, госуслуга нөҥүө ыытыллыбат сатаан. Ити бастакыта. Иккиһэ, 2017 сылтан бэтэрээ 5 сыл сибиэһэй саҥа массыыналаах дьиэ кэргэннэргэ диэн сөп. Өскөтүн оннук массыына кинилэр ааттарыгар баар буоллаҕына, бу дьиэ кэргэҥҥэ төлөбүр анаммат диэн. Онуоха буоллаҕына эмиэ биир ыйытык баар этэ. Биһиги массыынабыт эргэ, ол эрэн ГИБДД, ну, сведения кэлбит, эһиги туоххут тимир көлөҕүт саҥа диэн. Итинник хулужайыгар эмиэ ГИБДДга баран справкалыахха наада. Уопсайынан өйдөтөн маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Сайабылыанньа суруйуох иннинэ дьиэ кэргэн бээтин туох баайдааҕын-дуоллааҕын билэр. Хөп. Эһиги буоллаан мунаахсыйар буоллаххытынан налогоплательщик тус бэйэтин кабинетыгар киирэҥҥин, онно киирдэххинэ эн бэйэҥ ааккар туох баайдааҕыҥ-дуоллааҕыҥ, төһө хамнастааҕыҥ, туох дохуоттааҕыҥ барыта көстөр. Ити бастакыта. Иккиһэ буоллаҕына, итинтэн таһынан өссө ИГИСО диэн программаҕа киирэн эмиэ бэйэҕитигэр эһиги бу государствоттан туох эбии төлөбүрү ылбыккыт барыта онно көстө сылдьар. Ити сведениелэр кэлбиттэринэн түмүгэр бу пенсионный фонда быһаарыныы ылынар. Налогоплательщик кабинетыгар киирэллэрэ боро-боростой любой поисковикка киирэннэр налог диэн баттаатахтарына налоговай сайда таххан кэлиэҕэ. Сөп. Онно киирэн баран личный кабинет диэни баттыыллар уонна логин, пароль от госуслуг угаллар. Онно буоллаҕына инанын плательщик туга диэн эмиэ бар туспа логин, пароль, ол налоговайтан баран ылыллар. Онтон упрощенный вход через систему ЕСА диэн баттаатахтарына хим биирити ханнык любой логин, пароль, госуслуг логин, парольларынан киирэллэр. Онтойдорун олох тутаһа дьоннор ханнык баҕарар системаҕа киирэн көрөллөр. ГИБДДга да личный кабинет бар, онно да киирэн көрөхтөрүн сөп. Онон эһиги хайбылыанньа биэрэн баран аккаастаммыт түгэҥҥитигэр Бастатан туран ол сибиэдинье биэрбит сиргэ бараҥҥыт быһаарсаҕыт. Ол кэннититтэн уонча күн кэтэһэҕит. Тоҕо диэтэргитэн ГИБДДга барбыкка кэннититтэн сведения укпуттара федеральнай системаҕа уонча хонугунан хаамай түргэтээбитэ биирдэ олоруоҕа ол сведениеҥ. Ол иннигэр эргэ кэлэ туруоҕа. Ол иһин эһиги бэҕит тус бэҕит кабинетыгар эбэтэр ол примерно кэтэһэн бараҥҥыт оннук хайыбыланньа биэриэххитин сөп. Биэрэбитин салгыыбыт Дьокуускай куорат 203 түөлбэтин олохтоохторо бэрт түмсүүлээхтик араас тэрээһиннэри ыыталлар. Оттон түөлбэҕэ биһи коллегабыт Сардана Худагизова ыалдьыттаата. Дьокуускай куораппыт саҥа эдэр түөлбэлэриттэн биирдэстэригэр ураты тыыннаах, ураты эйгэлээх, ураты тутуллаах 203 түөлбэтигэр кэлэн турабыт. Дьокуускай куорат 203 түөлбэтин биир өйдөөх-санаалаах олохтоохторо мустан, бэрээдэги, үгэстэри олохтуур сыаллаах бэйэлэрин баҕаларынан сүбэ түмсүү тэриммиттэрэ номнуо төрдүс сылыгар барда. Бу манна аһаҕас халлаан анныыр кэнсиэр тэрийбиппит, элбэх социальнай проектордаах, хамсааһыннаах. Ол кэмигэр эмиэ ол бэтэрээннэргэ кус хомуйан түҥэппиппит, эмиэ бэтэрээннэрбит үөрбүттэрэ. Оттон дьигинэн аҕыйах да хааллылар. Инньэ гынан любой тэрээһиҥҥэ бу бэтэрээннэрбитин ахтабыт, саныыбыт, хайаан даҕаны тугу эрэ биэрэбит диэбит курдук бу. Хас биирдии олохтоох санаатын учуоттаан, биир хайысханан тигинэччи үлэлиир сүбэ түмсүү элбэх сытыы кыһалҕалары баҕа өттүнэн туруорсар. Холобур, биир улахан ситиһиилэринэн олохтоохтор, урбаанньыттар күүстэринэн 202 уонна 203 түөлбэлэри ситимниир, ону тэҥэ автобус тохтобулугар тахсар муоста туппуттара буолар. Мостовой переход туппуппут 2020 сылга. Оны туруорсаммыт буолан школа вопроһун эмиэ туруорсубуппут. Это үксүн туох бэйэбит кыһалҕабытын бартын туруорса сатыыбыт. Онно мин ханаабар олохтоохтор бээлэрэ дьаһаныахтаахтар эмиэ кими да кэтэспэккэ, туора хаалбакка, туох кинилэри туох кыһалҕа баарын кинилэр туруорсаннар бээлэрин олохторун эмиэ тупсарыахтаахтар диэн. Куорат олоҕор түөлбэ түмсүүтүн тэринэн ураты, сэдэх көстүүнү киллэрбит 203 түөлбэ олохтоохторо олорор сирдэрэ тупсарын, сайдарын туһугар түмсүүлээхтик үлэлииллэрэ үтүө холобур буолар. Статистика билэринэн Россия хас биирдии олохтооҕо сылга ортотунан 4 киилэ мороженое сиир эбит. Тоһотор кэминэн биһиги кыайалаахпыт аатын билиэхпит, билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үмүрүтү хассардынан күндү көрөөччүбүт бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүбүт минньигэстик аһааҥ, хассардаан аһала кэтиҥэн тиэлээх буоллун, оттон хассарыттан олус минньигэстик аһаатаххытына күүс уох ылынан бу күҥҥүтүн бэрт сэргэхтик биллэрбэккэ аһаарыаххыт. Оттон дьэ хас бу нэдиэлэҕэ былааннаабыккытын хайаан даҕаны итиһээрин диэн тураммыт биһиги 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербитигэр саха сатаабата суох кинигэни сүүйэн ыларга оонньуу билэрбит ол курдук өскөтүн эһиги бу кинигэни буор босхо сүүйэн ылыаххытын баара буолхытын биһиэхэ сөптөөх хоруйу ыытыҥ диэбиппит маныаха оттон биһиги аан бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт киһибитигэр хайы-үйэ билигин эрийэбит уонуттан кинини кытары сотору кэминэн быһа сибээскэ тахсыахпыт оттон саха сатаабата суох кинигэбитин эһиги Саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр компания манныгы мэдиэмэнигэр 111 хоско итиэннэ Блеск бары маҕаһыыннарыгар уонна айар кинигэ кыһатыгар атылаһыаххытын сөп. Онон саха сатаабата суох кинигэни бу сайыҥҥытыгар атылаһаҥҥыт туһалаахтык атаарын диэн ыҥырабыт. Онтон дьэ кыайыылаахпытын биһи көрсөбүт. Алло, үтүө садынан. Алло. Да-да. Үтүө садына ааппыт суолбут ким диэний? Лия Николаевна. Лия Николаевна бэйэҥ ханна олороҕунуй Дьокуускайга дуо? Дьокуускайга. Туох дьарыктаахын Лия Николаевна? Инженербын. Инженер. Тон дьэ бэйэҥ төһө дьэ дьиэҕэ ону-маны оҥостору ордороҕунуй? Тутан-хабан бэйэҥ илиигинэн. Алло. А, да, да, тугуй? Эһиги дьиэҕитигэр төһө бэйэҕит илиигитинэн ону-маны тутан хабан оҥороҕутуй? Ой, оттон кыра-кыралаан. Кыра-кыралаан. Маныаха оттон эйиэхэ саха сатаабата суох диэн кинигэ күүс-көмө буолуоҕа баһайын дьэ олох баһаама сатыыр буолуоххут. Эһиги саха сатаабата суох кинигэни сүүйэн ыллыгыт. Оттон дьэ мороженое үөскээбит төрөөбүт дойдутунан ханнык дойдуну ааттыылларый? Китай. Саамай сөп эйигин. Ити кэмҥэ диэн тугу эрэ придумайдаабыттар этэ. Онно мороженое диэн. Саамай сөп. Көрөөччүбүтүнэн эйиэхэ эҕэрдэлиибит уонна эн саха сатаабата суох кинигэни сүүйэн ыллыҥ, онуттан сотору кэминэн эйиэхэ администратор бүтэрийэн бу кинигэни хантан хайдах кэлэн ыларгын сиһилии быһаарыаҕа эйигин өссө төгүл кыайыгынан эҕэрдэлиибит уоннуттан өрүү бугуду биһиги ыытар оонньууларбытыгар кыттар буолаар уонна Кыайыы көтөллөөх арыт. Ситиһиилээх күнү. Аха, аха, махтал наһаа Наһаа Ити курдук көрөөччүбүт биһиги оонньуубутугар кыттаннар эһинник кыайан-хотон кинигэни сүүйэннэр дьоллоноллор. Оттон саха сатаабата кинигэ биһиги компаниябыт манныгы мендиэменигэр, Блеск бары маҕаһыыннарыгар уонна Айар кинигэ кыһатыгар атланар. Итиэннэттэн биһиги компаниябыт сахалыы тыллаах мультиктары Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Түннүк Саха Kids диэн YouTube ханаалыгар таһаарбыта. Бу билигин бу экраҥҥа көстөр QR кодка бэйэҕит төлөпүөҥҥүтүн даҕайыҥ, оччоҕуна ол мультиктар көстүөхтэрэ. Билигин манна Россияҕа оҥоһуллубут Фиксики диэн мультипликационнай элбэх сериялээх киинэ дьоруойдарын сахалыы тылынан истиэххэ көрүөххэ сөп. Сотору саҥа мультиктар тахсыахтара диэн этэллэр. Ол курдук нвк онлайн.ру диэн сайтпытыгар Саха национальнай көрдөрөр компания официальнай сайтын иһинэн Түннүк диэн анал сирэй эмиэ баарын санатабыт. Билигин республика сүрүн сонуннарын билсиэххэ. Республика сонуннарын түмэн таһаарар Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин салгыыр Биэрин Алексей Семенов ыытабын. Дорооболору. 500-тэн тахса эдэр чинчийээччилэр, уһуйааччылар, учуонай-эксперттэр тас дойдулартан, Россия регионнарыттан Саха сиригэр мустан иккис норуоттар икки ардыларынааҕы өй оонньуутугар киирсиэхтэрэ. Тэрийэр бөлөх эппитинэн быйылгы оонньууга бэһис уонна сэттис кылаас үөрэнээччилэригэр бэрт сэргэх үөрэхтээһин тосхолун бэлэмнээбиттэр. Туһунан программаҕа уопсай 60 оҕо хабыллыаҕа, онтон оонньуу сүрүн барыла үс тэрээһинтэн тутулукта. Ол курдук норуоттар икки ардыларынааҕы чинчийэр STEM проект, Science Fair диэн научнай конференция уонна үгэскэ кубулуйбут математикаҕа, физикаҕа, химия уонна информатикаҕа Туймаада олимпиадата буолуоҕа. Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар үлэтэ суох уонна ыал ийэлэрин пенсияҕа тахсаары сылдьар итиэннэ пенсиялаах дьону кылгас болдьохтоох үөрэхтэргэ такайаллар. Араас хайысханнан, ол иһигэр сиэстэрэ дьыалата, эстетическэй косметика куурустарыгар итиэннэ илбийэргэ лабораторияҕа аналиһы оҥорорго үөрэтэллэр. Бу күннэргэ сиэстэрэ дьыалата диэн хайысханнан 50-тан тахса киһи уһуйуллан экзамен туттара сылдьаллар. Курсана ый курдук үөрэннилэр, Намтан, Горнайтан сылдьаллар. Экзамени 20 киһи туттарда, уонна 10 киһи ааһыахтаах. Уопсайынан нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар көмө диэн национальнай тосхолунан медицина коллеһыгар 360 киһини үөрэтиэхтэрэ. Хоту дьоннорун кэлэн кэлбэттэр була үөрэнэ манна. Кинилэргэ наадала, онно тон элбэх баай киһи үөрэ үөрэ үлэтэ хуайдар. Олор баҕалааччылар наһаа элбэхтик ыйыталлар биһигиттэн, ол иһин биһи миэстэтигэр бараары гынабыт. Миэстэтигэр бараммыт, онно итилэри кинилэри регистрация платформаҕа киллэрэн, үөрэхтэрин саҕалаан, онтон экзамен тута эмиэ барыахпытын наада. Ол туһуттан онно били тутарга сөптөөх условия наада. Республика 100 сылын чэрчитинэн бэс ыйыгар үгүс культурнай тэрээһин былааннанар. Ону барытын түмэ тутан культура министрэ Юрий Куприянов суруналыыстарга кэпсээтэ. Министр бу ыытыллар тэрээһиҥҥэ атын регионнартан эрэ буолбакка, тас дойдуттан үгүс ыалдьыт кэлэрин эттэ. Бастатан туран бу ый 16-17 күннэригэр Хомус аан дойдутааҕы күрэҕэ ыытыллыа, салгыы Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕа тэриллиэ, онтон 22-24 чыылаҕа Саха сиригэр Татарстан күннэрин бэлиэтиэхтэрэ. Маны сэргэ Туймаада ыһыаҕа, ЮНЕСКО фестиваля, национальнай театрдар конгресстара тэриллиэҕэ. Манна барытыгар нэһилиэнньэни көхтөөхтүк кыттарга ыҥыраллар. Бэсиэ өрүүтүн элбэх ыалдьыттаах, үгүс илгэ тэрээһиннээх буолар. Ол гынан быйылгы 100 сыллаах юбилейбитигэр биһиги министерство, биһиги правительство уопсай бары далааһыннаах тэрээһиннэргэ хоро Ил Дархан тэрийбит икки тугунан урааҕынан икки улахан ыһыахпыт, хас биирдии музейга кэлбит выставкалар, хас биирдии кэлэр театрдар холоро уопсай тэрээһиннэрэ барыта үгүс ыалдьыттаах. Ону таһынан хас биирдии биһиги Саха сиригэр олохтоохторбутугар интэриэһинэй уонна кинилэргэ интэриэстээх буолан таҕыста диэн этиэхпин баҕарабын. Дьокуускай олохтоохторо Татарстаҥҥа уһуллубут киинэлэри көрөр кыахтаныахтара. Лена кинотеатрыгар бэс ыйын 22 күнүттэн уус-уран киинэлэри көрдөрүөхтэрэ. Ол иһигэр Казанскайдааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы 17 мусульманнар киинэ фестивалларыгар Татарстан президенин бирииһин ылбыт драма киинэ баар буолуоҕа. Онтон маннык тэрээһин Саха сиригэр Татарстан күннэрин иитинэн барыаҕа. Бу ыйга республика олохтоохторун икки кылгас үлэ нэдиэлэтэ күүтэр. Ол курдук бэс ыйын 12 күнүгэр Россия, бэс ыйын 21-игэр Үрүҥ Тунах ыһыах күнэ бэлиэтэнэр. 12 чыыһыла баскыһыанньаҕа түбэһэринэн сынньалаҥ күн бэнидиэнньиккэ көстө, онтон бэс ыйын 21-иһэ оптуорунньук, онон бу күн чуолаан республика судаарыстыбаннай былаас органнарын уонна тэрилтэлэрин үлэһиттэригэр өрөбүл күнүнэн ааҕыллар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник салгыы күн устата тахсар информационнай биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсөххө диэри. Коллегабар Алексей Семеновка иһитиннэриги махтанабын. Биһиги саҥа күн биэрибитин салгыбыт. Ол курдук, үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаланнылар. Бэс ыйын 16-19 күнүгэр Сунтаар ыһыаҕа ыытыллыаҕа. Бу тэрээһиҥҥэ уонна Туймаада ыһыаҕар бэлэмнэнэн, үгүс бэлэмнэниилэр билигин ыытыла тураллар. Сиһилии Мария Кабелянова кэпсиир. Ыһыах. Сунтаар ыһыаҕа. Ханна да хатыламмат ыһыах. Бэс ыйын 18-19 күннэригэр Олоҥхо дойдутун ытык күнүгэр Сунтаар уйгулаах ыһыаҕар ыҥырабыт. Алгыс мааныта, оһуохай үҥкүүтэ, өбүгэ оонньуута, ат сүрдүүтэ, күнү көрсүү, эйигин күүтэр. Ытык күҥҥэ үлэ дьоруойун чиэстиэхпит. Маччаха оонньуутугар уонна оһуохайга дохсун тимир көлө, убаһа, 100 000 солкуобай кыайыылаахтарын билиэхпит. Ону таһынан үрүҥ көмүс бастыҥа Сунтаар кэрэ куотун киэргэтиэ. Сунтаар ыһыаҕа ыҥырар, сахалыы тыыҥҥа угуйар. Саха дьоно барахсан күөххэ үктэнэн, үрдүк үөрүүбүт сайылка көһүкэнтэн уйгу тунах ыһыахтар. Сунтаар ыһыаҕа быйыл Бүлүү түбэтигэр Үөһэ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕа буоларынан бигэргэммит күнүн сыҕарытан, бэс ыйын 18-19 күннэригэр ыһыллыаҕа. Ыһыах арыллыытын туруорааччыта Алексей Степанов буолуоҕа. Икки сыл тохтоон бараммыт ыытаары сылдьабыт. Онон бу культура эйгэтин үлэһиттэрэ бука бары турунаммыт, күүс-көмө буоламмыт, дьэ бу быйылгы ыһыахпыт ураты интэриэһинэй буоллун диэн толкуйдаан үлэ-хамнас саҕаланан эрэр. Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылынан ыһыах иннинэ Сунтаар дьоно сүүстэн тахса киһи буолан төрөөбүт дойдуларыгар тапталларын оһуохай матыыбынан хомуһунан хоһуйдулар. Бүгүҥҥү бу бэлиэ тэрээһиҥҥэ биһиги ыһыахтыыр түһүлгэбитигэр аар баҕахпыт тула көҕүөр оһуорун ойуулаан, үрдүк суолталаах хомус охсооһунугар бу кытынныбыт. Маай өрөбүллэригэр тоҕуон дьахтар ыһыахха бэлэмнэнэн сахалыы таҥас тиктибит буоллахпытына, бу күннэргэ биир дойдулаахпыт Лука Егоров салайааччылаах Уран саха тэрилтэ үрүҥ көмүс киэргэллэри үрдэтиллибэтэх сыанатынан атыылаан кэрэ аҥардар илин-кэлин кэбиһэрдэннилэр. Ону таһынан уран иистэнньэҥ Тамара Конешникова көҕүлээһининэн эр киһи оноолоох сонун тиктибит. Эр дьоннор бэйэлэрэ кэлбиттэр, ону меркаларын уже бэйэлэринэн көрдөрөн туран маннык быһыллар диэн быһаммыт, көтүттэрэммит уже кэтирдэн көрөн баран уже үчүгэй материаллар быһаннар тигэһитиэллэр уже. Онтон Туймаада ыһыаҕар Сунтаар иистэнньэҥнэрэ түмсэн нэһилиэктэрин гиэрбэлэрин, ол эбэтэр дьаралыктарын кыбытык тигиинэн айан-тутан таһаарыахтара. Симэх республикатааҕы түмсүүтэ биһиэхэ сорудах биэрэн турар. Улуус иистэнньэҥнэрэ бары холбоһон хас биирдии нэһилиэк гиэрбэтин холбоон улахан быыстапкаҕа кыттаары сылдьабыт. Быйыл ыһыахпыт түһүлгэтэ Киргиэлэй Саанов аатынан култуура уонна сынньалаҥ паарката 75 сыла. Сунтаардар пааркабытын хомуйа, ыраастыы, көрө-харайа сылдьабыт. Ыһыах иннинэ улахан субуотунньуктар тэрилиннилэр уонна култуура салалтатын үлэһиттэрин оҕолоро ыраастааһын үлэтин ыыталлар. Ыһыах мааны түһүлгэтин харыстаан. Ыраастык тутун. Ыһыах буолара аҕыйах күн хаалбытынан. Уруй! Дьэ бу курдук ыһыахха бэлэмнэнии үлэтэ күөстүү оргуйар. Олоҥхо дойдутун ытык күнүгэр Сунтаар уйгулаах ыһыаҕар бар дьоммутун ыҥырабыт. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кобельянова уонна Вячеслав Борисов. Ити курдук ыһыахха бэлэмнэнии билигин үгүс улуустарга ыытыллар. Оттон санатабыт, бэс ыйын 19 күнүттэн саҕалаан Үөһээ Бүлүү улууһугар республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕа эмиэ ыытыллыаҕа. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүөмэргэ эһиги эҕэрдэлэргэ кэлэллэр. Ол онно билигин эмиэ тохтоон ааһыаххайыҥ. Ол курдук күндэ эдьиийбитин Сунтаартан төрүттээх Бочуот знага уордьан кавалера, үлэ, тыыл бэтэрээнэ Мария Николаевна Китаеваны 90 сааскын томточчу туолар үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит. Дьоһун сааскын сэргэхтик, сүһүөххэ сылдьан көрсөргүнэн киэн туттабыт. Чугас дьонун тапталларыгар усууланан, өссө да өр сылларга чөл, чэгиэн туруктаах, куруук сүбэ-ама буола сырыт диэн алҕыыбыт дииллэр балтыларын Зоя, Люда, Света уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ бүгүн бу маннык эмиэ олус үчүгэй эҕэрдэ ыыталлар. Үтүө сарсыарданан дииллэр күндү балтыларбын Сардаананы, Лилияны, кинилэр табаарыстарын сыа мурун тайахтаах Куорна улууһун Улуу Туймаада хочотун нөҥүөлээн, үөһэттэн көрөр хотойдоох киэҥ халыҥ Хаҥалас улууһугар Эркээни хочотугар айаҥҥа туруналларынан эҕэрдэлиибин. Этэҥҥэ сыыдам сырыыны, тимир көлөҕөт үөрэ-көтө сүүрдүн, дьоллоох Дьокуускай куораттан эдьиийгит Кэскилээнэ диэн бу курдук эмиэ бүгүн сырда илдьитин тиэрдэр. Онтон биһиги бириптин салгыбыт ол курдук Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ Саха сирин бастакы археолог үөрэхтээҕэ Ефим Дмитриевич Стрелов төрөөбүтэ 135 сылыгар анаммыт быыстапка турда. Бу быыстапкаҕа биирдэлээҕим Дая Барашкова сырытта. Ефим Стрелов 1930 сылларга саха түмэлигэр араас саха этнографиятыгар сыһыаннаах мал-сал киэргэл туттарбыта. Олортон биирдэстэрэ акка мииниллэр ыҥыыр буолар. Икки маннык ыҥыыры туттарбыта. Бу буоллаҕына Арҕаа Хаҥаластан Егор Атласов диэн киһиттэн атыылаһан ылбыт. Атыылаһан ылан баран музейга туттардаҕа диэһэп. Онно буолла мин бу истээччилэр көрөөччүлэр болҕомтору маннык гынабын. Кини нуучча киһитэ. Тоҕор икки маннык ыҥыыры туттарар. Онтон иннэ илин бүргэтэ төгүрүк ыҥыыры кини көҥүл аҕалан туттарыан сөп буолла. Кимтэн бары төкүнэ. Кини иннэ гыммат. Тоҕо? Кини билэр ити төгүрүк бүргэлээх ыҥыыр ити кэлии дьоннор ыҥыырдара. Ордук нуучча ыҥыыра. Саха былыргы ыҥыырын бу кэлин тупсарыллыбыта бу сылдьар. Ону кини археолог киһи быһыытынан билэр, ол иһин бу манна хомуйар. Итиэннэ түмэлгэ нуучча омуга кэлиэн иннинэ былыргы сахалар хайдах олорбуттарын, олох-дьаһах туһунан Ефим Стрелов суруйталаабыт ыстатыйаларын билсиэххэ сөп. Архивтары диэн холобур архивын хаһа сылдьаммыт көрбүппүт. Кини бэйэтэ кинигэ таһаттарын баҕарбыт эбит. Материал бөҕөтүн хомуйан, ол онтуйунан кинигэ таһаттарары сметатын иэн суруйтарбыт. Только былаана финансированиета суох буолан таххыбакка хаалбыт. Ону таһынан былаана кини 1928 сыллаахха Саха сириттэн Новосибирскайга көһөн барар. Ол Новосибирскайга бара сылдьан баран тугу гыммыта биһиэхэҕэ директорынан сотруднигынан үлэлии сылдьыбыт, директорынан үлэлии сылдьыбыт диэн информациялар бааллар этэ. Только былаана именно тугу-тугу үлэлээбити диэммит билээрбит Национальный Новосибирскай архивтан бээтиттэн эмиэ материал хомуттараммыт ыыттарбыппыт. Ефим Стрелов олоҕун кэрчиктэрин, ыыппыт уонна чинчийбит үлэлэрин арыйар быыстапка сайын устата бар дьон көрүүтүгэр туруоҕа. Аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Манна эһиги ыалдьыттарбытыгар эмиэ ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Ол курдук сотору кэминэн биһиги хамсаабат баай-дуол атыытын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиэхэ Домино диэн регионнааҕы ипотека киинин үлэһиттэрэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Манна кинилэргэ ыйытыылаах буоллаххытына, ыйытыыларгытын биһиэхэ WhatsApp-ка суруйуҥ. Ол курдук өттүн үгүс киһи билигин дьэ саҥа дьиэ атылаһарга токкуйдуур, ипотека сыанатын интэриэһиргиир. Маныаха оттон дьэ бу туһунан ыйытыыларгытын биһиэхэ ыытыҥ. Ону биһиги ыалдьытабыттан билсиэхпит. Аҕыс 9 14 диэн бу WhatsApp-ытыгар өссө эҕэрдэ кэлэр курдук дорооболорун биһиги таптыыр ытыктыыр ийэбитин Новосельцева Марфа Митрофановнаны Орто Халыма улууһун сылгы ыытар бөһүөлэгин олохтооҕун ититик истиҥник төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары кэрэни, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан дьоллоохтук олороргор күүскэ да күүскэ сыллыыбыт, сырылаччы сылдыыбыт дииллэр, күүскэ да күүскэ таптыыбыт. Дьокуускайтан оҕолоруҥ, сиэннэриҥ бу курдук эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Биһиги биэрэбитин салгыбыт ол курдук от-мас тиллэрин кэннэ тиллээтин кытарыттан биллэн турар тэҥҥэ үөн-көйүүр эмиэ тиллэр, элбиир. Сайын саҕаланыаҕыттан саха сиринэн номнуо сүүстэн тахса киһи клещка туттарбыта биллэр. Клещ киһиэхэ дьайыытын туһунан сиһилии кэлэр сюжекка билсиэхэй. Клещ билэрбитин курдук олус кутталлаах харамай. Араас сыстыганнаах ыарыыны илдьэ сылдьар буолан, киһи доруобуйатыгар улахан сэрэхтээх. Оттон муҥутуур сүлүһүннээх ыарыынан клещевой энцефалит буолар. Бу харамайга ытыттарбыт киһи тута балыыһаҕа көрдөрөрө булгуччулаах. Онно харамайы хостоон таһааран лабораторияҕа көрөн, быраастар хайдах сөпкө эмтииргэ быһаарыныы ылаллар. Травматолог быраас этэринэн, сорох клещ ыарыыны сүкпэт да буолар. Ытыттарбыт киһи син биир сөптөөх профилактиканы ааһыахтаах. Клещ дьайара диэн онтон туох элбэх ыарыылардаах носитель буолар клещтэр. Сөп ыарыы туохтара туох ыарыылар энцефалит диэн ыарыылар уонна боррелиоз диэн ыарыы бар клещевой. Ол ыарыылары кинилэр там клещтер бэйэлэрэ эмиэ заразный либо туох не заразный диэн арахсаллар. Клещ ытырар киһини сөп. Ол ытырбытын кэнниттэн кэлэллэр. Клещтээхпин дииллэр. Клещ буоллаҕына хостуубут. Хостоон бараммыт лаборатория атабыт. Сөп. Ол уже билэр заразный либо не заразный туох буолара туох носителя буоларын дьэ биллэн таххар буолунна. Уопсайынан даҕаны, киһи иммунитета күүстээх буоллаҕына араас ыарыыга ылларбат. Сылы эргиччи киһи сөптөөхтүк аһыы-сии, таҥна-симэнэ сырыттаҕына, бэйэтин көрүннэҕинэ чэгиэн буолар. Иммунитеппыт үчүгэй буолуон наада. Үчүгэй здоровый буолуохпутун наада. Дьон, холобур, тумуулуу дьон, хайыы дьон, били саҥа ыалдьа сатыы дьон, холобур, ытыттардахпытына уже ол оннук опасный. Үчүгэйдик таҥна сылдьан, ойуурга тахаргытыгар Энцефалитка таҥаста хапыкылаах дьаһатан диэн ойуурга инчэҕэй хижиргэ инчэҕэй хижиргэ сыдьыман диэн холобур дьоннор саныыллар били мастан түһэр диэн мастан кини түспэт окко сылар кинилэр. Клешка ытыттарыыны былырыыҥҥы статистиканы тэҥнээтэххэ, билиҥҥи көрдөрүү икки төгүл элбэх. Дьон сэргэ эрдэттэн сэрэтэн бу харамай утары быһыыны ылар. Онон быһыыны ылыы ахсаана сыл ахсын элбээн иһэр. Сезон хаҕалыны иннинэ тыаҕа сылдьар дьон онно идэтийэр дьон эбэтэр буоллаҕына онно манна лааҕырга иҥин тахсар оҕолор эрдэттэн быһыылыахтаахтар. Ол быһыы үстэ туроруллар. Бастакы быһыы буоллаҕына дьэ ханнык баҕарар киһи талбыт кэмигэр, онтон иккиһин кини биир ыйынан ылыахтаах, үсүһүн буоллаҕына хойут ылыахтаах. Билиҥҥи туругунан клещевой энцефалиты утары быһыыны 2 тыһыынчаттан тахса киһи ылбыт. Айылҕаҕа, ойуурга элбэхтик сылдьар буоллаххытына, быһыыны эрдэттэн ыларгыт ирдэнэр. Манна буоллаҕына билиэххэ наада, ханнык баарар быһыы бу бүгүн турорулунна даҕаны харсыныттан көмүскээн киирэн барбат. Ол аата буоллаҕына киһи хайаан да бэйэтин иһигэр туох эрэ иммуннай хоруй үөскүөхтээх. Быйыл клешка ытыттарбыт киһи ахсаана элбээбитинэн, ойуурга тахсаргытыгар сырдык, эккитин толору сабар таҥаһы кэтиҥ. Идэлээх дьон бэлиэтииринэн, маҥан таҥастаах дьону бу үөн-көйүүр ытырбатаҕа аҕыйах буолар эбит. Николай Федоров, Андрей Асекритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук өттөн эһиэхэ күндү көрөөччүлэр эрэннэрбитим курдук билигин биһиги дьэ хамсаабат баай-дуол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха эһиги ыйытыылаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйан ыытаарыҥ 8 94 279 22 62 диэн нүөмэрбит эһиэхэ анаан үлэлиир. Биһиэхэ тумана тустаах специалистар кэлэллэр, кэллилэр, онон кинилэртэн биһиги дьэ хоруйу ылыахпыт. Оттон биһиги студиябытыгар бүгүн сарсыарда ыалдьыттыы кэллилэр. Домино диэн регионнааҕы ипотека киинин офиһын салайааччыта Анна Артуровна Хахырова уонна бу киин региональнай ипотека уонна страховка киинин исписэлииһэ Мария Васильевна Егорова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Оттон дьэ ипотека диэни оттон билигин билбэт киһи диэн хуоҕун кэриэтэ. Маныаха оттон билигин дьэ ипотека бырыһын төһө буолан турар? Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ мин бүтүн Сахам сирин олохтоохторугар биир улахан үөрүүлээх сонуннаах кэлэн олоробут диэххэ наада. Бүгүн булаан ото хас биирдии киһи бу иһиргэ төрөөн олорон баран та дьиэ уот ылынара наада буллаа дии. Оттон утары уунан биэрэр хачылаах буоллаххына оттон олус үчүгэй буолар. Онтон оттон түгэнинэн түбэһэҥҥин оттон баантан ипотекалар буллахана олаата ипотека диэн тыл боростойдуэттэ дьиэ уот атылаһаары гыннахына эн баантан иэс хаччы көрдүүр буллааҥ дии боростойдуэтер буллахына. Вот ону та ипотекаларга банк эйиэхэ хаччытын бур-босхо биэрбэт, естественно, бырыһыаннаан биэрэр буллаа дии да. Ол бырыһыанныыр ставката бу ото бүтэһик күннээҕи түгэннэргэ дойдуга буолбут түгэннэргэ ото бырыһыаммыт ставката араастык уларыйан түһэн далла, тахсан далла диэххэ наада. Онто бүгүҥҥү күҥҥэ бүгүн Сахабыт сирин олохтоохторугар сааһыттан туоҕуттан да тутулуга суох ВТБ банк нөҥүө 0,1 бырыһыаҥҥа биһиги ставка буолан, ипотека ставката буолан турар. Сөп. Онон буллаҕына Сахабыт сиригэр дьонноругар этиэхпитин баҕарабыт, ставка үрдээҕин түстэ, дьоҥҥо дьон ипотекаларыгар сүрдээх табыгастаах буолан биэрдэ. Ол кынама итиннэ кыратык ситэрэн этиэххэ наада, бу ВТБ банк нөҥүө 0,1 бырыһыан ставка эн специализированный застройщик номер 2 ЖК атмосфераны тутар бу дьиэни уоту тутар дьиэҕэ атыылаһар буоллаххына диэн итиннэ условиялаах. Отон тим итинник банк уонна те застройщик бэккерлэгер договор түһэлсэннэр итинник бээлэ скидка оҥордулар. Ото те атмосфера диэн ити олорор дьиэ комплексын туһунан ЖК атмосфера диэн ото борс төйдөттөкө жилищный комплекс атмосфера диэн болар болла дибут. Бу мин көрүүбүнэн оттон бу Дьокуускай куоракка саамай дьоҥҥо эргээҕэ табыгастаах сүрдээх үчүгэй жилищный комплекс тутуллан эрэр диэн этиэххэ наада. Бу комплекска буллаҕына үс улахан корпус тутуллар. Бу бастакы корпуһа аны биир сылынан үлэҕэ киириэхтээх, онтон кэлэр сыл 23 сыл ахсынньытыгар иккис корпус киириэхтээх уонна үһүс корпус бизнес корпус диэн ааттанар, онно били улахан икки үс эрэ хостоох квартиралар баар корпустара 24 сыл хаҥатыгар үлэҕэ киириэхтээх. Бу оттон ЖК атмосфера туһунан кэпсиир буоллахха, аата да кырыһыбай эбэт дьиҥинэн ылан көрдөххө. Бу манна бу дьоҥҥо эргэҕэ табыгаһа диэн тугуй? Кини буллаҕына автономное газовое отопление буолар. Ол аата эн квартплатаны төлүүр буоллаххына сүрдээх экономичный болар буоллаа дибит да. Иккиһинэн, двор без машин диэн өйдөбүл бар. Ол аата була дьиэттэн таҕыстаххына эн сразу дворовой площадкаҕа түбэһэҕин. Ол аата массыына оҕо таһырдьа оонньууругар массыына ити буруотунан тыыммакка, кыммакка, массыына ханна ааһыа кэлиэ диэн куттаммакка, сразу таҕыстыҥ даҕаны сквер баар буолар, фонтан баар буолар, скамейкалар уонна спортивнай площадкалар баар буолаллар. Ол сайынан дьоҥҥо-сэргэҕэ алдьархай улахан били хири уоту ыланнар итинник туох табыгастаах дьоҥҥо табыгастаах диэн буолла хэптэ. Онтон массыыналарга диэн туспа парковочнай элбэх миэстэ баар буолар. Онто шлагбаумна закрытая территория диэн ааттанар. Уонна видеокамеранан барыта көрүллэр буолла дибит. Сөп, онно бастакы этээһигэр улахан фитнес-зал баар буолуоҕа дииллэр, онно застройщик бэйэтэ тренажердарын барытын туруоруоҕа дииллэр. Уонна 200 миэстэҕэ оҕо саада баар буолуо дииллэр. Отон түһэн иһэҥҥин оҕоҕун детсадка биэрэн кэһэн бараҥҥын от үлэҕэр баран хаалар буоллаҕыҥ диэбит да. Ити курдук бу Дьокуускай куоракка хаамай бастакы улахан дьоҥҥо табыгастаах ЖК тутуллан эрэринэн бу Вилюйскай тракт пятый километр диэҥҥэ турарынан кэпсиэхпин табыгастаах дойду ЖК тутуллан эрэ диэн этиэхпин баҕарабын. Тааннар туран кэпсээбиккэ хайдар олох ойуулаан көрдүм аны бэлдьэ хадара бэйэм онно олоруохпун олоруохпун баҕар дибити комплекскаттан хас бидиттэн ипотекаҕа биллэн турар страховка диэн баар диттэн биле ирдээчилэр ди бу туһунан хобор хырдатыахха Мария Васильевнаттан бу чааһыгар билиэн хайдаҕай билиэн олоҕу дьиэни страховкалааһын билиэн хайдах туруктаах Аха, тобу аһани кэпсээбитин курдук биһи агентство нөҥүө любой баантан ханнык баҕарар баантан ирдэбиллэр бааллар. Ол ирдэбиллэр биһи агентствоҕа как единое окно курдук оҥоробут. Ол аата страховканы оҥоробут уонна оценка недвижимости. Страховкаҕа тус олоххун уонна бу ылар квартираҕын, чааһынай дьиэҕин страховкатын биһи бу үрдүгэр оҥоробут офис иһигэр. Ону таһынан бу оценка. Оценканы бу сайын уһукту биһи агентство нөҥүө ылар клиеннарга босхо оҥоробут. Атын агентстволартан уратыбыт диэн ол. Онон бу страховканы холобура бу республика олохтоохторо атын да улуустартан эһиги биһиэхэ оҥотторуоххутун сөп. Удаленно, дистанционно уонна биһи офиспытыгар Чкалова 2-ҕа кэлэн бу куорат олохтоохторо эмиэ оҥотторуохтарын сөп. Ити мин пролонгация тематын кэпсээтим. А так бу биһи нөҥүө ылар квартираларга, объекттарга, бу атмосфераҕа эмиэ барытын биһи биир сиргэ оҥоробут диэн. Ну, куорат олохтоохторугар ылар дьоҥҥо табыгастаах табыгастаах өҥө диэн этэбин. Наар били бааҥҥа тиийдэххинэ бараҥын аны билэн сен коҥоттороххуна диэн маатиһиргэ ыытан биһэллэр өссө хастаадыр этэлэр оны хүүрэһэ дьэн көрүөххүнэ то манна эйэхэ кэлэр Манна клиент холобура остуолтан да көспөтүн буолар. Ипотека заявканы, страховканы, оценканы бартын бу биир офиска, биир хирге оҥоттороллор. Онон табыгастаах. Онон дьэ ити курдук домино бу региональнай ипотека киинигэр кэллэхтэринэ барытын биһиги оҥотторохторун эбэттэн дьиэлэрбит бу кээмэйиҥтэр бухана квадраттара төһөнү? Билигин оттон тустаан ЖК атмосфераны эттэххэ, квадратный метр 115 тыһыынчаттан саҕаланар. Ол атмосфераҕа сөптөөх. Онтон төһөнөн элбэҕилэн истэҕиҥ аайы квадрат ыһыыната кыччаан иһэр, төһөнөн кыра квадрат ылар буоллахха, наоборот, квадратный метртэ ыһыыната үрдүк буолуон сөп. Сөп. Оттон хас биирдии застройщик бэйэтин ыһыынатын бэйэтэ быһар диэн этиэххэ наада. Бу ЖК атмосфера ыһыыната мин көрдөхпүнэ олус сөптөөх ыһыына турар. Онон биһиги бу агентствобытыгар именно офиска кэлэн оттон куорат олохтоохторо кэлэр буоллаххытына отон көрсөбүт, үөрэбит-көтөбүт, чэй, кофе кутан биэриэхпит, үөрэ-көтө сэргэһиэхпит, үлэҕитин батын сүбэлээн-амалаан биэриэхпит. Харах саҕаланыаҕыттан күлүүс ылыаххытыгар диэри барытын буор босхо көмөлөһөн сүүрэн-көтөн биэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Онтон бу биһи Сахабыт сириттэн улахан буоларынан быһыытынан ыраах улуустарга кыайан кэлбэт дьоннорго биһи булан эти онлайн диэн эти билиҥҥи үйэҕэ олох сүрдээхтик өрө күүрүүлээхтик ойон киирбит тыл буолан биэрдэ. Ото оҕолор онлайн үөрэнэллэр, онлайн дьоннор үлэлииллэр. Биһиги эмиэ онлайн заявканы ыытабыт, оннооҕор онлайн сделкалар буолаллар биһиэхэ. Икки куораттар, араас деревнялар кадыларыгар оннук сделкалар бараллар. Хэптэ онон то билигин дьон үлэлииригэр үөрэнэригэр адьырҕа табыгастаах кэм кэллэ диэн этиэххэ наада. Онон хубуоннааҥ, билсиҥ. Ити Тугис приложение бии аадырыспыт баар. Аха, онон Домино агентство Чкалова 2 диэҥҥэ кэлэҥҥит, дьоно кэлэҥҥит консультацияҕа даҕаны кэлиэххитин сөп, оннуттан үргүччү быһаччы дьиэ-уот атыылаһан да барыаххытын сөп буоллаа дибит. Ааннар турунаманы биһэ көрөөччү билителлэр үтүө хассарынан биир хостоох квартира сыаната ортотунан төһө буолар идиэбит. ЖК атмосфера ыйталлар. Да ЖК атмосферага булан 6 миллионга дылы 5 миллион 900, 5 миллион 800 кеңен баллар бит хостах квартиралар ити квадратуралара улахан болар, төрдөн 1, төрдөн 2 квадраттах. О сенен ЖК атмосфера планировкалара онна студийный хостор ден хоқтар. Барыта полноценный бир хостох, икки хостох, уонна үс хостох квартиралар баллар. Дьэ, онон оттон эһиги бу атмосфера диэн олорор дьиэ комплексын туһунан сиһилии билсиэххитин баҕардаххытына, бу Домино диэн регионнааҕы ипотека киинигэр билсээриҥ. Манна Чкалов уулусса иккис нүмердээх аадырыһыгар бааллар. Итиэннэ оттон биһиги бу электроннай аадырыстарын эһиэхэ экраҥҥа эмиэ көрдөрбүппүт. Домино ект.собакамейл.ру уонна төлөпүөннэрэ 894 270 05 95 уонна 894 273 30 02 диэн нүмердэринэн билсээриҥ. Ыалдьыттарым кэлэн ыалдьытаабыккытыгар махтанабын, эһиэхэ ситиһиилэри уонна оттон дьэ атмосфераҕа үгүс саха дьоно олохсутугар баҕарабыт. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуҥ, ханна даҕаны тэйимэҥ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэриини эһиги көрө олороҕут. Уонуттан көрөөччүбүтэ санатабыт биһиги Телеграм ситимигэр эмиэ каналлаахпыт. Маныаха эһиги Утро НВК саҥа күн диэн суруйдаххытына эһиги булан ылыаххытын сөп. Уонна бу билигин бу биһиги экранмытыгар QR код көстөр. Маны төлөпүөҥҥүтүн таҕайдыгыт даҕаны биһиги Телеграм бөлөхпүтүгэр эһиги киириэххит. Онуттан хассын өйүүн биһиги көрөөччүбүтүгэр санатабыт. Ол курдук сарсын өйүүн өттө бүгүҥҥэттэн хаҕаланна. Таалар налыы хонуулаах Ытык Таатта улууһун биир кырдьаҕас ытыктанар нэһилиэгэр улуубайбыт Былатан Ойуунускай төрөөбүт дойдутугар Таатта улууһун Чөркөөҕөр бу саха норуотун духуобунай култууратын байытар, тарҕатар пропагандалыыр аналлаах Иис, уус, ас, фест диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи ыһыах ыытыллыаҕа. Бу тэрээһинтэн эһиги быһа эпиирдэри Саха телевидениетыгар сарсын 11 чаастан быһа эпииргэ көрөөрүҥ. Онон икки күн устата биһиги манна устар бөлөхпүт үлэлиэҕэ. Сарсын уонна өйүүн. Итин оттон көрөөччүбүтэ санатабыт бу өрөбүлгэ 12 час 45 мүнүүтэҕэ төрүт ас туһатын туһунан сиһилии датар күн дэлэ диэн биэриибитин көтүппэккэ көрөөрүҥ. Ол курдук үүттэн сүүс араас аһы бэлэмниэххэ сөп. Сүөгэй, күөрчэх, суорат, чохоон, иэдьэгэй. Киһи организмыгар үрүҥ ас туһата баһаам. Күн дэлэ бу өрөбүллээҕи таһаарытыгар Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун преподавателэ, технолог идэлээх Матрена Матвеева тар, ууллубут сыыр, тоҥ күөрчэх астары сөптөөхтүк бэлэмнээһин технологиятын көрдөрүөҕэ. Үрүҥ ас иҥэмтиэтин сүтэрбэккэ остуолга тиийэрин туһугар туһалаах сүбэлэрин истээриҥ бэс ыйын 12 күнүгэр күнүс 12 час 45 мүнүүтэҕэ күн дэлэ бириини көтүппэккэ көрүҥ. Бүгүн кэпсэтиибит үрүҥ аһылыкка ананар. Плавленный сырга холобура холестерини аҕыйах. Дьэ дьиэбэр оҥостон көрөр эбиппин маннык сыыры. 500 грамм иэдьэгэйттэн 500 грамм сыыр ылабыт. Тар диэн бу үүттэн оҥоһуллар утаҕа көрдөрүөхпүн. Састаабарын витаминнар, микроэлеменнэр бааллар. Мороженое киһи организмыгар олус туһалаах. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Борөбүргэ күндэлэ биирин кытары көтүү Эверстен кытары бииргэ болаарын диэн көрөөччүбүтүн барытын ыҥырабыт. Оттон бу сайыны туһалаахтык атаарыҥ ол курдук күндэлэ биири бары таһаарыылара биһи компаниябыт Ютубка уонна Рутуб сервистэригэр баар ханааларга барыта баар. Онон оттон таһаарыылары көтүппэккэ көрүн диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый ону билигин сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 19 градуска тиийэ сылыйыа, илин эҥэр сүүрбэ, соҕуруу 19, Бүлүү хүнүнэн хүрбэ биир, Өлүөнэ ылын тардыытынан 18, арҕаа улуустарга хүрбэ үс, Халыман дьигир улуустарыгар 16, Дьааҥыга 17, Хотугулуу арҕаа 13 градуска тиийэ сылыйыа. Дьокуускай куоракка салгын температурата 19 градус, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс ата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата сүүрбэ түөрт, сүүрбэ алта градус. Онтон билигин салгыы биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билсиэхпит, тылы Алексей Семеновка биэрэбин. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэрии бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин. Бэс ыйын онус чыылатын кэннэ ойуур баһаардарын үлэтигэр диэн аан сүүрбэ түөрт сүүрбэ алта зондировщик сөмөлүөт республикаҕа базаланыаҕа. Бу туһунан ойуур хаһаайыстыбатын федеральнай агентствотын салайааччытын солбуйар Алексей Венгелинскэй республикаҕа сырыытын кэмигэр иһитиннэрэн турар. Маны таһынан өссө авиалесохрана бөртөлүөтэ кэлиэҕэ, салгын суудунатын ыраах сытар оройуоннарга дэлби тэптэрии ньыматынан минерализованнай балаһаны оҥорууга десантник парашютистар түһэрэргэ туһаныахтара. Аммаҕа аны сотору кэминэн нэһилиэнньэни ыраас уунан хааччыйар уу ситимин тардыахтара. Амма нэһилиэгин олохтоохторо бу сыллар устата өрүстэн уу таһар массыына өҥөтүнэн туһанан кэллилэр. Маныаха экология федеральнай национальнай бырайыагынан итиэннэ ыраас уу регионат тосхолунан уу ситимин тардар кыахтаннылар. Аммалары сэргэ Алтан нэһилиэгин олохтоохторо эмиэ бу бырайыагынан ыраас уунан хааччыллыахтара. Бу үлэни Вариант плюс диэн тэрилтэ сүрүннүөҕэ. Эһиил үлэ бастакы түһүмэҕэ, онтон 2024 сылга барыта бүтэн үлэҕэ киириэхтээх диэн былаанныыллар. Манна үрдээх улахан комплекстар тутуллуохтаахтар. Скважина, насосная станциялаах, станция очистки воды, котельнайдаах, бэйэтэ автономнай бу магистральный водопровод наһылаана хааччыйар гына уонна бар котельнайдар устатына внутрипоселковый магистральный водопроводтар тардыллыахтаахтар. Уопсай бу проект реализацията суммата 800-тэн тахха миллион суммалаах, 900 миллион кэриҥэ. Хаҥалас улууһун бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин баһылыга оҕолорго аналлаах сайыҥҥы лааҕыры тэрийдэ. Эдэр салайааччы урут лааҕырга баһаатынайынан үлэлии сылдьыбыт буолан уопуттаах. Школа лидера диэн лааҕыра бэс ыйын бэһис күнүттэн арыллан, төрдүс 11 кылаас 13 оҕото күннэтэ кэлэн дьарыктанар. Үөрэҕи баһылык бэйэтэ эмиэ ыытар. Оҕолор бу лааҕырга бэйэлэрин талааннарын хас биирдии оҕо иһин биир талааннаах, онтукаларын сайыннараллар. Оннуттан хайдах сыанаҕа киһи выступайдыахтааҕын, хайдах доҕор буларга, хамаандаҕа үлэлииргэ, проект суруйарга, бизнес-проекка тиийэ. Оннуттан хаамай тугай хүрүнэ диэн бу оҕо бэйэтин бэйэтин билэрэ уонна эппиэтинэһи үчүгэйдик ылынара наадалаах буолар. Бүгүн уже үчүгэй социальный проект диэн үөрэтэ сылдьабыт. Наһаа көмөлөһөр. Мин бэйэм ырааттаҥҥыттан проектаах сылдьабын төбөбөр, онтукабын билигин кэпсээммин тохтооммун тохтоохпун үлэлэтиэхпин баҕарабын. Киин куоракка баһаарынайда күрэхтэрэ буолла. Манна барыта араас улуустартан аҕыс хамаандаҕа арахсан 74 кыттааччы илин-кэлин түһүстэ. Күрэхтэһии үс көрүҥүнэн араарылынна. 100 метр уһуннаах дистанцияҕа мэһэйдэри туораан сүүрдүлэр. Кирилиэһинэн үһүс этээскэ тахсыы уонна бойобуой түһүмэх. Бары спортсменнар баһаарынай чааска билиҥҥитэ үлэлии сылдьар сулууспалаахтар уонна баһаарынай быыһыыр сулууспа идэтигэр үөрэнэ сылдьар устудьуоннар, оскуола үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Бу күрэх өссө биир сүрүн сыала Уһук Илин регионнар икки ардыларыгар буолуохтаах күрэххэ сүүмэрдээһин буолар. Таһыммыт бу пандемия буолбута кыратык хайыыр да күрэхтэһиибитин тохтуу сылдьыбыттара. Онно билигин бу һэмэ хаҥа хөргөхсүтэммит эмиэ таһыммыт тотоһин пока орто баайыттан чуть орто баайыылаахпыт. Таһын эбиллэн эрэллэр уолаттар. Оттон хаамай үчүгэй көрдөрүүттэн Дальний Востокка иккис миэстэ буола дьыппыт үстэ. Оттон бу кэнники сылларга эмиэ төрдүс, бэһис син буолабыт. Оттон быйыл эмиэ үс иһигэр анньыспыт киһи былааннаахпыт. Бу кэмҥэ тахса сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Коллегалар Сергей иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Онуттан биһиги бириибитин салгыбыт. Ол курдук дьэ үгүс көрөөччүбүт манна эмиэттэн ыйыталлар. Тускул тугу билгэлиирий дииллэр. Ол курдук дьэ кэлэр өрөбүллэргэ уонна үүнэр нэдиэлэҕэ халлааммыт хайдах буолуоҕун Тускул кэпсиир. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран орулуурудун хаан сылынан уонна бары айыылар баһылыктара Үрүҥ Айыы Тойон ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бэс ыйа Үрүҥ Айыыйа. Бэс ыйыгар Үрүҥ Айыы чугаһаан, Айыы аартыга арыллар. Айыы аартыгын бата алгыс көтөҕүллэр. Үрүҥ ойуун сиэри ситэрэн, туому толорон, этэр алгыһа дьон үтүө санаатын, дьулуурун түмэн айыыларга таһаарар. Онно иитиллэн күүһүрэн, өйгө-сүрэххэ күүс угар куту-сүрү бөҕөргөтөр. Быйылгы саас куска да, андыга да байанайдаах саас буолла. Ол курдук кэмигэр күммүт туран биэрэн баай байанай элбэх булчуту өлүүлээтэ. Дьэ, сайыммыт бастакы күннэрэ сара куйааһынан барыбытын соһутта. Сайыммыт бастакы ыйа быһаарар ый. Онон сир аайы өлгөм ардахтар түһэн, отпут-маспыт ситэн, уйгулаах, үтүө сайын кэллин диэн алгыыбын. Билигин бэс ыйын 11 күнтэн 16 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, ол курдук киин улуустарга Бу субботаҕар ылга түүҥҥэ өттүгэр 12-10 градус сылаас буолар, күнүһүн 21-24, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 10-11 буолар, күнүһүн 21-22 градус буолар, дьарый да сылааспыт намырыах курдук. Уонна быстах ардахтар бааллар. Бүлүү улууска. Бүлүү улууска эмиэ Бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 11-10 градус буолар, күнүһүн 21-20 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 13-14, күнүһүн 21-23 градус буолар. Ол гынан баран эмиэ манна улахан ардах суох, быстах этиҥнээх ардахтар эрэ бааллар. Соҕуруулар улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 13-12, күнүһүн 25-21 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ түүнүн 11-13, күнүһүн 26-21 градус буолар. Сөҥүүтэ суох. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө субуотаар өлгө түүнүн 2-0 буолар, күнүһүн 16-17 градус лаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 3-4 градус буолар, онтон күнүһүн 16-17 градус лаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүл күн эмиэ түүнүн 11-10 градус буолар, күнүһүн 23-24 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12-9 градус буолар, күнүһүн 21-19 градус буолар. Яна Халыман дигир улуустарыгар манаарыйдан сөрүтүйдэ. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 7-6 градус сылаас буолар. Күнүһүн 16-17 градус буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9 градус буолар, онтон күнүһүн 15-16 градус буолар. Дьэ, арҕаа Арктика улуустарыгар билигин даҕаны сөрүүн, түүҥҥү өттүгэр тымныйан ылар. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 2 уонна 0 градус буолар, күнүһүн 4-3 градус сылаас. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 4 уонна 1 градус тымныы буолар. Дьону күммүтүгэр буоллаҕына сиидэрбит ааспыт сырыыга үрдээн сынньаппыттара уһуохтар этэ. Ол гынан баран дьэ бу кэмнэргэ бу субуотаттан саҕалаан сүрдээх эмиэ улахан эстиилэр салыннаары тураллар. Ол гынан баран манна бу субуота күн, понедельник күн уонна кэлэр чэппиэр күн улахан эстиилэр буолаллар. Онон бука диэн сэрэнэн сылдьын диэн сүбэлиибин, эмкитин тоҥкутун чугас тутун уонна саамай главное чэпчэки аһылыктарынан ааһан чэпчэки утахтары иһэн уонна элбэхтик салгыҥҥа сылдьан хаамыахха сиимиэххэ наада. Сайдам санаалаах сахам дьоно айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, үүс аас бэйэккэлээх, үүт таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон бэттэх көрөн мичиггин туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук тускубут биһиэхэттэн үүнэр өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах туруоҕун сиһилии билиһиннэрдэ. Аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмүрүгэр эҕэрдэ кэлэр. Ол курдук Таатта улууһун Дьохсоҕон бөһүөлэгин олохтооҕун, тапталлаах аҕабытын, эһээбитин, хос эһээбитин Иван Михайлович Бочонины 89 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит, махтанабыт, таптыыбыт дииллэр оҕолоро, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ бу курдук эҕэрдэ тиэрдэллэр. Чурапчы СХПК тэриллибит үһү сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт үлэҕэ үрдүк ситиһиилэри, элбэх атыылаһааччылары, саҥа таһаарыылары диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр, ытыбыһы көрөөччүбүт эҕэрдэлэрин ыыталлар. Онуттан Мэҥэ Хаҥалас улууһун хараларыгар уонна Павловскайдарыгар итии истиҥ эҕэрдэ диэн Иван Никитин Никиси бу курдук үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри диэн эҕэрдэтин ыытар. Эһэ бу курдук эмиэ дьиттэргитин, тэттик сонунаргытын үллэстэн ыытыаххытын сөп. Биһиги WhatsApp нөмербит эһиэхэ анаан үлэлиир, онно сотору кэминэн биһиги студиябытыгар студеннар тутар этэрээттэрэ ыалдьыттыахтара. Билигин реклама тохтобул. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриибитин салгыыбыт. Бүгүн бэс ыйын онус күнэ бээтинсэ. Онон бу нэдиэлэҕэ былааннаабыккытын барытын бүгүн ситиһэргэ саамай тоҕоостоох күн үүннэ. Уонна өрөбүллэрбитин бары умнуллубаттык атаарыгын диэн эһигини барытын ыҥырабын. Уонна көрөөччүлэрбит санатабын, ол курдук күн хастын уонна өйүүн биһиги Таатта улууһун Чөркөөҕөр ыытыллар Иис, уус, ас Фест диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи этнографическай бэстибээли биһиги аһаҕас эфиргэ көрдөрүөхпүт. Ол курдук сарсыарда 11 чаастан биһиги Иис Уус Ас Фест тэрээһин үөрүүлээх аһыллыытын аһаҕас эфиргэ көрөрүҥ. Онтон күн иккис аҥарыгар манна Үрүлүйэр үрүҥ аспыт үрүмэбит барахсан диэн асчыттар куонкурустарын көрөрүҥ. Туос тойуктаах оһуора диэн бу туос оҥоро туоһунан оҥорооччулар куонкурустара көстүөҕэ итиэннэ Күкүр уус утума диэн бу уустар күрэхтэрин эмиэ биһиги быһа эфиргэ көрүөхпүт. Оттон бэс ыйын 12 күнүгэр өрөбүлгэ Саха сирин норуоттарын уус-уран промыселлара диэн научная практическая конференция эмиэ ааҕат эфиргэ көстүөҕэ. Онон Саха телевидениетын кытары бииргэ булун диэн көрөөччүбүтүн барытын ыҥырабыт. Уонна дьэ бу Таатта улууһун Чөркөөх нэһилиэгэр ыытыллар тэрээһини быһа эфиргэ көрөөрүҥ. Онуттан сахалыы тыллаах мультиктары Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Түннүк Саха Kids диэн YouTube ханаалыгар Түннүк ру сайтка уонна Маман телеханаалга көрүҥ. Экраҥҥа көстөр сигэнэн эһиги билигин киирэн көрүөххүтүн сөп. Манна билигин Россияҕа оҥоһуллубут Фиксики диэн мультипликационнай элбэх сериялээх киинэ дьоруойдарын сахалыы тылынан истиэххэ көрүөххэ сөп. Сотору кэминэн саҥа мультиктар тахсыахтара диэн этиллэр. Маныхаттан нвк онлайн.ру диэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сайтыгар Түннүк диэн балаһа эмиэ баарын санатабыт. Билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунтарын билсиэхэйиҥ. Бырастыгын билигин биһиги сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин истиэхэйиҥ. Хой, бүгүн үөрүүлээх сонуну истиэҕиҥ. Инникигин былаанныырга табыгастаах күн. Ордук эппиэтинэстээх дьыалаларгын күн ортотугар оҥороруҥ ордук. Кытаатан кимниин да иирсимэ. Оҕус, санааҕын сааһылаан, толкуйданан былааннанан сырыт. Саҥаны саҕалыыртан бу күн туттунарыҥ ордук. Саҥа интэриэһинэй билсиһии күүтэр. Игирэлэр, Кыра алҕастартан санаарҕаама, бүгүн барыта чэпчэкитик быһаарыллыа. Киэһээтин чугас киһигинээн айаҥҥа турунарга астык күн. Араак. Бу күн саҥаны билэргэ, айар дьоҕургун сайыннарарга, саҥа идеяларгын олоххо киллэрэргэ табыгастаах. Үөрүйэх көстүүлэри саҥатытык көрүөххүн сөп. Хахай. Тус дьыалаларгын уонна үлэҕин буккуйума, кытаатан кыраттан кыыһырыма, туттун. Дьон болҕомтотун тарда сатаама, эппиэтинэстээх быһаарыныылары ылынар күн. Кыыс. Харчы хачыгырыыр күнэ, дьыалаларгын эйэ-дэмнээхтик быһаарсарга кытаат. Тылгар хаптарыаххын сөп, онон толкуйданан баран биирдэ саҥар. Ыйааһын. Эрэллээх доҕоргун соһуччу көрсүөҥ. Кытаатан бэйэҕиттэн тэйитимэ, дьону кытта эйэҕэс буола сатаа. Саҥаны, интириэһинэйи билиэҥ бүгүн. Скорпион. Күн бастакы аҥаара ордук таһаарыылаах буолуоҕа. Талааныҥ арыллар күнэ, таба тайаныаххын эрэ наада. Кыраны да хараҕыҥ далыттан ыһыктыма. Охчут. Тулалыыр дьонуҥ саҥата сүрүн сыалгыттан аралдьытар курдук буолуон сөп эрээри, кинилэртэн туһалаах сүбэ-ама истиэххин сөп. Тулалыыр эйгэҕэр болҕомтолоох буол. Чубуку. Чинчийиинэн дьарыктанарга информация хомуйарга табыгастаах күн. Харчы боппуруоһун күн иккис аҥаарыгар быһаарар ордук. Күрүлгэн. Олох-дьаһах боппуруостарын барытын ымпыгар-чымпыгар дылы быһаарсарыҥ ордук. Былааныҥ ыһыллар түгэннэрэ баар буолуохтарын сөп. Барытын чэпчэкитик ылына сатаа. Балыктар. Ыксаама, аргыый наллаан һырыт. Соһуччу көмөлөһөөччүлэр көстүөхтэрэ, доҕотторуҥ тылларыгар болҕомтолоох буол. Соҕотох хаалыма бу күн. Өссө төгүлүтүө сырдынан биһиги устудьубутугар эмиэ ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук билигин биһиги дьэ устудьуоннар этэрээттэрин кытары сиһилии билсиэхпит. Маныаха Россиятааҕы устудьуоннар этэрээттэрэ ыччат бүтүн Россиятааҕы уопсастыбаннай тэрилтэтин Саха сиринээҕи ыстаабын салайааччыта Айсен Соловьев уонна кини хоббиаччыта Надежда Чаемусова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Оттон дьэ устудьуоннар этэрээттэрэ таһыллата үлэлэрэ үгүс буолааччы. Билигин оттон дьэ туох үлэ-хамнас бара турарый? Отон билигин биһиги сылын бу хүббэкки сылга Айсен Сергеевич Николаев Ил Дархаммыт хордох туруорбута киҥ тыһыынча студенттар үлэмэситин көрүөхтээхпит диэн. Билиҥҥи туругунан ити сорудоҕу толорон эрэбит. Үгүс үлэ тутуу өттүгэр барыаҕа, промышленнай объектарга үлэ барыаҕа. Баһатайдабыт быйыл дьэ кэлэн сүрдүк үлэлии тахсыахтара. Ол курдук онтон сервисный отрядтарбыт сүрдүк үлэлиэхтэрэ быйыл. Онно тыа хаһаайыстыбата өттүгэр балык ыраастааһыҥҥа, онно былырыыҥҥы үтүгэн буолбатын гына лесопожарный отрядпыт тэриллэ сылдьар. Онон курдук хас биирдии хайысханан үлэлиэхтээхпит. Онон быйыл онтон специализированный отрядтар эмиэ үлэлиир кыахтаахтар. Онон быйыл онтон сөх хаҥ хайысханан буолар унаас астын тугул илик оҕолор отрядтарын тэрийиэхпит. Онно үлэлиэхтээх. Ол оннуттан оскуола оҕолор киирэллэр. Оскуола оҕолор. Онно хайдах быһыылаахтык киирэллэрий холобур? Уонна тугу туох үлэҕэ бараллар кинилэр? Ото быйылгы сылга маннык таһаҥа хайысха буоларын быһыытынан биһи хаҥа киллэрэн эрэбит. Кинилэри бу булусуттарга, паркаларга добровой вожатый курдук үлэтэрэ дьабыт. Отон наһаа рөллүөхтэрэ, икки нэдиэлэ курдук үлэлиэхтэрэ. Трудовой кодексы бартын тутуһан туран күҥҥэ түөртүү бэс час курдук үлэлиэхтэрэ. Онтон онтон оҕолору хайан үөрдэ таарыйа онньото хайаан диэн курдук. Дьэ, оттон билигин бу оскуола хаастаах тугун аҕыһыга диэри хаастаах төрөппүттэр дьэ көрөн бараннар оҕомну чоон ыытыахпын хөбөбүт диэтэҕинэ хайдах ханда билсэр экен? Билигин эти отряд уже туолан эрэр. Онон сыахтарынан төрөппүттэр 2ГИС диэн приложениенан российские студенческие отряды диэн суруйаннар биһини булуохтарын сөп. Биһи билигин Старай городка Переулок Жиркова 2Б адреска олоробут. Онно кэлэн контакт мен нохоруулаадыр, эриэн бисиэхтэрин кэлэн ыйтыахтарын. Надежда, оттон устудьуоннар ордук ханнык хайысха охтоллор? Ити хайысхала кытта. Оттон араас биллэн турар биир саамай улахан хайысхабытынан тутар оператор буолаллар. Ол курдук тутар отрядка биһиги быйыл тыһыынча кэриҥэ устудьуоммут үлэлиэҕэ. Онон оҕо устудьуон бэйэтэ хайа өттүгэр сайдыан баҕарарынан, холобура, баһаатай буоларга турунулаах оҕолор наһаа элбэхтэр. Медиктар, медик устудьуоннар үксэ бу медицинскэй хайысханы таланнар, аныгыскы идэлэригэр бэлэмнэнэллэр. Онтон онтон былырыын биллэн турар үгүс оҕо бу ойуур баһаарыны боруоруга миэрилээбиттэрэ маныхаттан эмиһин бит тустаах бэлэмнэнии ааһаллара булуч. Хобор ылла да киһи барыта ылла да оҕону маннык ылан ылан бисэп булаан ойуурга. Билигин онтон биһи набор ыыта дьабыт. Баалаах эдэрчат куруттарын хөп. Онтон студенттар бараларын күтэбит. Онтон атын да хайысхаларынан набор бара турар. Онон эппитин курдук эти адрыһынан, телефоннарынан билсэн үлэҕэ киириэхтэрин сөп. Набор күстээх ыыта дьабыт. Үлэ миэстэтэ бар. Хамнаһа быйыл былырыҥҥыттан үрдээтэ. Олор хайысхаларынан көрдөххө, онтон быйылгы сылга механехпар төрдүн тыһыынча курдук орто хамнас буолар олу. Тиһин баһаам хамнаһа ахсаттарын өбүттэ хайыҥ. Инне хобур маннык били туоте хобурча оҕолорго лааҕырда кете дьылларынан арахсаллар дьэ хасара күн сылдьахтаахтар онтон атын оҕолор кэлэллэр диэн. Отто хиэхэн дук төһө хайдаҕын тикете сезонность диэн түмүччэлэйдэхэ баар ду. Хобур хасара күн хааччахтаах дьаллар Хас биирдии холобура биһиги үлэ эбийиэгин кытары кэпсэтэрбитигэр бастатан туран ото үлэ эбийиэгин кытары олох эрдэ кэпсэбит. Сайын кыһын, саас кэпсэтэбит онно анкеталаахпыт бу үлэһиккэ толоттор, үлэ биэрээччигэ толотторор. Уонна кини дьэ онно бу хас устудьуону хайдах хамнаска, төһө кэмҥэ уонна туох опыттаах устудьуону холобура туох үөрэхтээх устудьуону ылыан баҕарарын баҕа санаатын хуруйан биһиэхэ ыытар. Оны ол кэнниттэн онто биһиги бу этэрээтэри кытары үлэлээн хаҕалыыбыт. Хайа этэрээт ордук бассыан сөбүн уонна иччэ кэмҥэ баран үлэлиэхтэрин сөбүн. Улаата бу устудьуоннар бу этэрээттэригэр эһиэхэ хайа баҕар үөрэх кыһатыттан кэлэллэр. Барыларын эһи түмэр булакыт. Хаха херин хайа баҕар үөрэҕиттэн. Тон холобура мана Саха сиригэр олорор атын регионнарга да үөрэнэр оҕолор буоллахтарына сүрүнэ устудьуон буолуохтаах. Алаатыттан хүрбэ түрдүгэ дьэрэттэн билигин хаастаахтар ордук устудьуон быһыытын ааҕыллаллар буоллаҕа дии. Маныхаттан ара хор бу дьэ киин вузтарга үөрэнэр устудьуон буолду. Эрээриттэн кини манна кэлэн эһиниги төрөлүөн баҕарар. Кэлэн ону үлэлиэн сөп. Оннук оҕолор бааллар. Хаан эмиэ дьүүлбүнэн студенческий строительный отряд первый диэн арыйа дьылпыт. Бары оннук оҕуруу үөрэнэһэдэр оҕолортон муһуллан үлэлии тахыбыттара. Оннук үлэлик хаһат. Сыллата оннук кэлэн үлэлиир оҕолор бааллар. Сүрүнэ үөрэхтэриттэн справка ылыахтарын наада. Бу Оҕо чахчы үөрэнэр диэн. Чахчы үөрэнэр. Чахчы устудьуон диэн. Оттон хор маны кэтиһин бите этэҕэ хасара место биһи таһааран үлэтэбитте. Онуттан үлэ берээчилер төһө эһиэхэ маннык утара бараллар. Ото түөр биһиэхэ правительствотын көмө бар. Хастана көмө кып, Россия правительствоттан бастакыта налоговый преференция бар. Работодатели хас бидди бэйтин үлэһиттен пенсионный страхование төлүйдү. Хүрбекки барахын, олар 35 тыһынча хамнаска хуттан көрдөх, 6 тыһынча курдук ыйайы хас бидди үлэһиккин төлүүр. Студенческий отряд үлэлэтиригэр ол хачыны төлөбөт. Ол төлөбөттөн босхолонор, оны холор антон 10 киһилээх отряды хуттан көрдөхө, бириге холор уже 6 тыһынча тахан кэлэр. Төһөнөн элбэх студент үлэтер, оччонон кини барыгыра. Эти бир поддержка болар. Иккис поддержка быйыл, онто былырыҥҥыттан киирбитэ, быйыл бу Саха сиригэр кэллэ. Бу студенттары, бу студенттар этэрэттерин кыттылаахтарын биһиги босхо үлэ үөрэгиртинен качыйык сеп. Бу курдук онтон 215 курдук студент быйыл босхо профессиялар жер. Штукатур, сварщик, бармен, официант курдук. Оны билен турар бу объектке толору бир коллектив болбут оҕолор тиеллер буллаға де бу холобура работодатель өттүттэн хас бидди киһини кепситен ыларга кине олус элбэх биреметин барыыр багар ол дьон бассы хуохтара онтон бу холобура сөптөөх ахсааннаах оннотон кыһыны быһады бадырыспыт этэрээт тиийэн кэлэр буллаҕа дьэ коллектив. Отай сен бэйэҥ оттон бу студент этэрээттэртэн хаһааҥҥыттан бааргыный? 2015 сылтан бар. 2015 сылта. 2 жыл бу отрядтар гүлләдим, потом уже штаб гүлләдим. Кандай кайсы бу бастан латы? Туту туту отряд гүлләдим. Космодром Восточный тута жупы директоры. Оны тон билинже бу штаб халачы тертие үйүнүң. Оттон Надежда? Мен бахатайынан 2014 сыллах берен саглабыдым. Оны 2015 сыл сайыныгар бастыгы сайынгы семестр бун. Бахатай быһытынан үллән хагалабыдым. Отча билин чан бу студенттер этэрээттэрден лойтаргарлы утуяда хатан турда каллы барлары билер балакыт. О сенатын бу этэрээкетен төһөл бак студент астытын. Кастагылы бартын төмен аллакка. Уонча тыһынча болар ол. Баһаан буллаады. Туһуна лого жаманды этэргер тух таманан ло. Бу ло белелерге төнөргөл бахтарды. Этне хобырты тух түгәнгә берәлләре. Бу холобура бу түнәгы сахабытыгар хас бидди үлеләбит сайымытайы бидди кирпичиктен таптан аттыбыт, биздин чоктор бутун, онаны келинен хебит. Отто быйыл бу бес ыйын 12 күнүгер биһиги сайыны семестр бутун сахалык бут, онотон этең өлелән күһүн бу студенттар бутун бараларын мухан браханек терен барамыт, эси бир те кирпичи келине тях битти. Буланнах бут. Тондук хас жыл ону көчү баты кендик. Этергерле хаңы кирпиченен төмүктенер боллага ди. Асена жерде бүгүн бии хас студия текелен життабы кетер яха мактанабыт. Бу гыттон же бу үле сезона үдүк тахарлахтык ахаргар үгүс студияны уна кытты харгар мин яха багарып. Мақта. Мақта. Күндүк көрәшө билеген биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кенеттен хаяндаганды көрсөк бүт, онуттан биһиги реклама тохтобул кенеттен же аяр үрүң түүннереден акция туһунан сиһили кепситиэхпит. Биһигинин бирге болу. Саңа күн берибитин салгыбыт биһиэхэ аҕыс 914 279 сүрбэкки 612 ден WhatsApp нөмүтигэр эһигил життерге кэлэллэр. Ол курдук Наташалаах Коля бастыгы кыыс оҕолоро стандара биир ыйын туолбутунан аҕардалиибит дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт диэн аймахтаргыт Борисовтар дьиэ кэргэттэрэ бу курдук истиҥ эдьиттерин тиэрдэллэр. Итиэн биһиэхэ миэстэҕэр да баар ол курдук күндү дьүөгэбин Римма Накентьевнаны өрөгөйдөөх үбүлүгүнэн бэлиэтиир дьоро киэһэнин тосхойбутунан ититик истинник аҕардалиибин. Күн курдук дьүөгэбэр күн сирин кэрэтин үтүөтүн чөл туругу үлэҕэр хамнаскар өссө дэлбэх ситиһиилэри дьолу харгыны баҕарабын диэн таптыыбын һыллыыбын диэн эйэхэ аҕардатын тиэрдэр дьүөгэҥ Полина Егоровна. Маны маны чүбэ хартыскалаах эбитэттэн бу. Маны чүбэте хааскытыме көрдөрүөххэ ол курдук дьүөгэрилэр истиҥ сыһанар бу хаасканаһа чөдүк көстөр онуттан бу үбүлүйдээх күнэн аҕардатын тиэрдэр. Инники үтүө тылларгытын эһиги бэйэҕэ чугас дьоҥутугар, доҕотторгутугар хассардыттан тиэрдэҥҥит кинилэр сүргэлэрин көтөҕүн диэн көрөөччүбүн барыгытын ыҥырабын. Үүттэн сүүс араас эһэбэлэмниэххэ сөп ол курдук оттон сүөгэй, күөтчэх, суорат, чохон, иэдьигэй киһи организмыгар үрүҥ ас туһата баһаа. Күн дэлэ бири бу бүллээҕи таһаарытыгар Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун преподавателэ, технолог идэлээх Матрена Матвеева тар, ууллубут сыыр, тоҥ күөрчэх астары сөптөөхтүк бэлэмнээһин технологиятын көрдөрүөҕэ. Бу өрөбүлгэ 12 час 4-5 мүтэҕэ күн дэлэ бирини көтүппэккэ көрү. Бүгүн кэпсэтиибит үрүҥ аһылыккананар. Плавленный сырга холобура холестерин аҕыйах. Дьэ диэбэр оҥостон көрөр эбиппин маннык сыыры. 500 грамм иэдьэгэйттэн 500 грамм сыырылабыт. Тар диэн бу үүттэн оҥоһуллар утаҕа көрдөрүөхпүт. Составарын витаминнар, микроэлементтэр баллар. Мороженое киһи организмыгар олус туһалаах. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Тукурдук күн дэлэ биэриини көтүө верстибаны кытары бары бирге 12 час төрдөн 5 мүнтаға бирге боларын ден эхигини көрөөччүбүн баргытын ырабын. Уонна санатабын бу биэри барыта харалара бэһи компаниябыт YouTube уонна Рутуб каналларыгар эмиэ бар. Онуттан саха хатаабата хуохтен биһиги компаниябытыгар Каналбытыгар тахсар биэрии кинигэ буолан тахсыбытын үгүс көрөөччүбүт билэллэр. Айта Константинова, София Наумова эһиэхэ дьоһун бэлэх оҥордулар. Ол курдук 19 маастар-кылаастаах кинигэ иккистээн бэчээтинэн таҕыста, ахсаана олох аҕыйах, онон эһиги атыылаһарга тиэтэйиҥ уонна бу сайыҥҥы ылааҥы күннэри умнуллубаттык, туһалаахтык атаарыҥ диэн эһигини көрөөччүбүн ыҥырабын. Бу кинигэни эһиги Саха национальнай көдөрүһүтүнэр хампаанньа манныгы мэддиэмэнигэр 111 хостон, итиэннэ Блеск бары маҕаһыыннарыттан уонна Айар кинигэ кыһатыгар эмиэ атыыга баалларыттан бу манна көрдөрүөххэ манна иһин үчүгэй баатык. Ол курдук бу кинигэҕэ кини мастер-класстар бу манна хас биирдии хардыыта манна наһааччы курулла сылдьар, киһи өйдөөбөт да киһи өйдүөх гына манна олох билимин биир бэйэм олох инньэни оҕуруону туттубат киһи бу кинигэни көрөн олордохпуна чахчы олус үчүгэй дьэрэкээн оҥоһуктар оҥорон таһаарыахпын сөп эбит диэн эмиэ биллим. Онон саха сатаабата суох кинигэни эһиги биһи компаниябыт манныгын мэндиэмэниттэн атылаһаары. Билигин биһиги республика сүрүн сонуннарын билсиэхпит, тылы Алексей Семеновка биэрэбит. Республика сонуннарын түмэн таһара Саха сир информационный биэри үлэтин салгыр Берин Алексей Семенов ыытабын дорооболору. 500-тэн тахса эдэр чинчийээччилэр, уһуйааччылар, учуонай-эксперттэр тас дойдулартан, Россия регионнарыттан Саха сиригэр мустан иккис норуоттар икки ардыларынааҕы өй оонньуутугар киирсиэхтэрэ. Тэрийэр бөлөх эппитинэн быйылгы оонньууга бэһис уонна сэттис кылаас үөрэнээччилэригэр бэрт сэргэх үөрэхтээһин тосхолун бэлэмнээбиттэр. Туһунан программаҕа уопсай 60 оҕо хабыллыаҕа, онтон оонньуу сүрүн барыла үс тэрээһинтэн тутулукта. Ол курдук норуоттар ардыларынааҕы чинчийэр STEM проект, Science Fair диэн научнай конференция уонна үгэскэ кубулуйбут математикаҕа, физикаҕа, химия уонна информатикаҕа Туймаада олимпиадата буолуоҕа. Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар үлэтэ суох уонна ыал ийэлэрин пенсияҕа тахсаары сылдьар итиэннэ пенсиялаах дьону кылгас болдьохтоох үөрэхтэргэ такайаллар. Араас хайысханнан, ол иһигэр сиэстэрэ дьыалата, эстетическэй косметика куурустарыгар итиэннэ илбиэргэ лабораторияҕа аналиһы оҥорорго үөрэтэллэр. Бу күннэргэ сиэстэрэ дьыалата диэн хайысханнан бүөһүнтэн тахса киһи уһуйуллан экзамен туттара сылдьаллар. Курсаана ый курдук үөрэннилэр, Намтан, Горнайтан сылдьаллар. Экзамены хүрбэ киһи туттарда уонна 10 киһи ааһыахтаах. Уопсайынан нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар көмө диэн национальнай тосхолунан медицина коллеһыгар 360 киһини үөрэтиэхтэрэ. Хоту дьонноро кэлэн кэлбэттэр була үөрэнэ манна. Кинилэргэ наадала, онно тон элбэх баай киһи үөрэ үөрэ үлэтэ хуаһайдар. Олор баҕалааччылар наһаа элбэхтик ыйыталлар биһигиттэн, ол иһин биһи миэстэтигэр бараары гынабыт. Миэстэтигэр бараммыт, онно итилэри кинилэри регистрация платформаҕа киллэрэн, үөрэхтэрин саҕалаан, онтон экзамен тута эмиэ барыахпытын наада. Ол туһуттан онно били тутарга сөптөөх условия наада. Республика 100 сылын чэрчитинэн бэс ыйыгар үгүс культурнай тэрээһин былааннанар. Ону барытын түмэ тутан культура министрэ Юрий Куприянов суруналыыстарга кэпсээтэ. Министр бу ыытыллар тэрээһиҥҥэ атын регионнартан эрэ буолбакка, тас дойдуттан үгүс ыалдьыт кэлэрин эттэ. Бастатан туран бу ый 16-17 күннэригэр Хомус аан дойдутааҕы күрэҕэ ыытыллыа, салгыы Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕа тэриллиэ, онтон Хүрбэкки хүрбөтүөт чыылаҕа Саха сиригэр Татарстан күннэрин бэлиэтиэхтэрэ. Маны сэргэ Туймаада ыһыаҕа, ЮНЕСКО фестиваля, национальнай театрдар конгресстара тэриллиэҕэ. Манна барытыгар нэһилиэнньэни көхтөөхтүк кыттарга ыҥыраллар. Бэсиэ өрүүтүн элбэх ыалдьыттаах, үгүс илгэ тэрээһиннээх буолар. Ол гынан быйылгы 100 сыллаах юбилейбитигэр биһиги министерствобы, биһиги правительство уопсай бары далааһыннаах тэрээһиннэргэ холобура Ил Дархан тэрийбит икки тугунан урааҕынан икки улахан ыһыахпыт, хас биирдии музейга кэлбит выставкалар, хас биирдии кэлэр театрдар холобура уопсай тэрээһиннэрэ барыта үгүс ыалдьыттаах. Ону таһынан хас биирдии биһиги Саха сиригэр олохтоохторбутугар интэриэһинэй уонна кинилэргэ интэриэстээх буолан таҕыста диэн этиэхпин баҕарабын. Дьокуускай олохтоохторо Татарстаҥҥа уһуллубут киинэлэри көрөр кыахтаныахтара. Лена кинотеатрыгар бэс ыйын 22 күнүттэн уус-уран киинэлэри көрдөрүөхтэрэ. Ол иһигэр Казанскайдааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы 17 мусульманнар киинэ фестивалларыгар Татарстан президенин бирииһин ылбыт драма киинэ баар буолуоҕа. Онтон маннык тэрээһин Саха сиригэр Татарстан күннэрин иитинэн барыаҕа. Бу ыйга республика олохтоохторун икки кылгас үлэ нэдиэлэтэ күүтэр. Ол курдук бэс ыйын 12 күнүгэр Россия, бэс ыйын хүүбэ биһириигэр Үрүҥ тунах ыһыах күнэ бэлиэтэнэр. 12 чыһыла баскыһыньаҕа түбэһэринэн сынньалаҥ күн бэнидиэнньиккэ көстө, онтон бэс ыйын 21-һэ оптуорунньук, онон бу күн чуолаан республика судаарыстыбаннай былаас органнарын уонна тэрилтэлэрин үлэһиттэригэр өрөбүл күнүнэн ааҕыллар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник салгыы күн устата тахсар информационнай биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсөххө диэри. Коллегабар Алексей Семеновка иһитиннэригиһин махтанабын. Оттон биһиги биэрибитин салгыбыт ол курдук бүгүн Дьокуускай куоракка айар үрүҥ түүннэрэ диэн аахсыйа ыытыллыаҕа. Бу туһунан биһиэхэ оттон өрүү да буоларын курдук Ньургиана Павлова сиһили билиһиннэриэ. Ньургиана түһэ сытын. Дорооболорун. Бу акция туһунан дьэ билиһиннэриэхэ көрөөччүбүтүгэр. Бүгүн Комсомольскай болуоссакка сарсыарда 10 чаастан киэһэ 8 чааска диэри улахан тэрээһиммит буолар. Бу тэрээһиммит айар үрүҥ түүннэрэ диэн хас сылын ахсын буолар тэрээһин. Онон барыгытын күүтэбит. Бүгүн программабыт улахан автограф сессиялар, суруйааччылары кытта көрсүһүү, элбэх кинигэ, хаҥа кинигэлэр презентациялара, улахан атыы чэпчэтиилээх, туох ырыаһыттар кэлэн ыллыахтара. Дьоро түһүгэни киэргэтэллэр. Дьоро түһүгэни киэргэтэллэр. Уонна акцияларбыт элбэхтэр. 100 кинигэ 100 хоккобайга атланар шведский стол хас сылын ахсын сылдьар дьоннор бары билэлгэ буолуо, акцияларбыт элбэхтэр. Уонна баһаалыста барыгытын бүгүн күүтэбит. Бу кинигэлэри аҕаллым, презентация буолар кинигэлэрин. Бүгүн. Бүгүн. Холобура бу «Давай играть» диэн наһаа үчүгэй оҕолорго аналлаах карточкалар. Манна 64 араас оонньуу киирбит. Бу карточканан аниматордары кытта шоу буолар, кэлэннэр оҕолорго оонньотуохтара. Игра кальмаров диэн билигин сериал буолбута дии. Аниматордара кэлэллэр, аны оҕолор наһаа астыналлар, сэргииллэр. Бу элбэх бириистэрдээх бүгүн эмиэ конкурстар, викториналар, оҕолорго да аналлаах, улахан да дьоннорго аналлаах. Онон барыгытын бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр күүтэбит. Бу халадай сабыс-саҥа бурулуу сылдьар кинигэ. Бу манна ыһыахха бэлэмнэнии хайдах халадай тигэргэ өссө эскизтардаах, выкройкалаах. Онон бу кинигэ презентацията буолуоҕа. Бүгүн өссө дефиле показ буолар. Сахалыы таҥастары көрдөрүөхтэрэ. Бу кинигэ Асалгы бу «История Якутии энциклопедия для детей» кинигэтэ презентацията буолар. Уонна элбэх араанай, интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн аһыахтара. Бүгүн Комсомольскай болуоссакка 10 чаастан киэһэ 8 чааска диэри барыгытын күүтэбит. Оннугуттан дьэ Нүргэнэһин биир өттүнэн хайа баҕар тэрээһин партнердар көмөлөрүнэн ааһар. Партнердар кимнээхтэрий? Бу тэрээһиммитигэр улахан республикабыт 100 сылыгар анаммыт улахан розыгрыш буолар 100 000 уухаччынан оонньотобут уонна бу партнердарбытын ааҕыам этэ Саха Бул тирииттэн күндүттэн түүлээхтэн таҥаһы саба оҥоро таһаарар компания Хоту Тент портативнай гаражтар палаткалар ураһалары шатердары оҥорор улахан компания Саюри премиум хаачыстыбалаах оҕуруот астарын дьыл ханнык баҕар кэмигэр Золотая Якутия билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх саха ювелирнай оҥоһуктары оҥорор компания Ростор дьиэҕэ, даачаҕа, айылҕаҕа сынньанарга уонна балыктыырга туттар тэрил мал-сал Медовый мир мүөт араас көрүҥэ Аргыс кредит баҕа санаан туоларыгар хаччынан көмөлөһөр компания ЦОП идэҕэ уруутан үөрэтэр киин Акварель центр үөрэххэ, үлэҕэ тутуллар канцелярскай табаардар уруу кыһыл, үрүҥ көмүстэн киэргэллэри оҥорор тэриллэр Адантис дьиэ кэргэн сылдьар стоматологията Орто дойду гостиница уонна сынньанар дьиэлэрдээх экопарк, нарын ис тирииттэн оҥоһуллар суумкалар уонна аксессуардар уонна саха бичээт. Дьэ, наһаа үчүгэйтэн үгүс элбэх партнердардаах, онуттан бу курдук кинилэр көмөлөрүнэн оттон наһаа үчүгэйтэн бүгүн акция буолаатар, онуттан бу эмиэттэн 100 ыйытыы иннин тутар үчүгэй кинигэлээх кэлбиккитите ханна хаһан хайдах Бу хабыс саҥа кинигэ ханна, хаһан, хайдах бу кинигэннэн бүгүн эмиэ оонньуу викторина буолуоҕа. Успейдир булахытына хаҥа айар кинигэлэртэн айар кинигэ маһыннарта атлаһыкытын сеп уонна викторинаҕа кыайын. Элбэх бириис күүтүллэр уонна бу розыгрышпытыгар ити партнердарбытыттан наһаа үчүгэй элбэх приз күүтэр. Онна бары кэлин ыалдьыттан кыттын айар түҥҥэ Бу кинигэни мен хачыды көрдөрүөххэ, ол курдук ханна, хаһан, хайдах теманы тыһынча ыйытыы бар. Бу манныттан үчүбэтик билигин өтөт күөх экраҥҥа көрдөрөбүт. Уоннаттан бу кинигэннэн оонньуу буолуоҕа диэн Нүргээн этте. Бу кинигени эһиэхэ коллега бут сүбэлиир. Георгий Белоусов бу кинигени наһаа сүбэлиир эбит. Онон чакытаатын чахчыттан киһини толкуйдатар ыйытар манна үгүс буолуохтаахтар. Уонна? Уонна бу Айылсхана саҥа кинигэтэ кэмсилгэн эмиэ презентацията буолар. Автограф сессиялар, онно роман кэлэр, спортивнай ходьба туһунан кэпсии кэлэллэр. Элбэх тэрээһиммит, ону барыгытын күүтэбит. Дьонун күндү көрөөччүбүт. Бүгүн бу хасса да 10 чаастан киһи 8 чааска диэри Комсомольскай болуоссакка айар үрүҥ түндэрэ акция кэлэн кыттаары Ньургиана кэлэн ычтаап кэлэн махтанабын. Ситиһиилээх күнү уонна үгүс киһини бүгүн түмэргитигэр баҕарар. Күндү көрөөччү, билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол нүнөттөн өссө да табык Комсомольскай болуоссакка айар үрүҥ түндэрэ акцияга кэлэҥҥит кыттаарыҥ, билигин реклама тохтобул, ол кэнтэн көрсүөхпүт. Саҥа күн биэрии WhatsApp нөмеригэр эһиги дьитэргэ кэлэллэр, онно билигин биһи тохтоон ааһабыт 894 279 22 62 диэн нөмербит эһиэхэ анаан үлэлиин биһиги санатабыт. Уонна маннык илдьик кэлэр окурдук хаартыскалаах, хаартыскатын эмиэ чөбөтө көрдөрүөххэ, эфирбитигэр ытыктыыр эһээбитин, аҕабытын Амма Алтаныгар олорор педагогическай үлэ бэтэрээнин Алексей Петрович Александрову төрөөбүт күнүнэн титигистинник эҕэрдэлиибит, чөл, чэгиэн сырыт күндү киһибиттиэн, уонна эҕэрдэни кытары бу чугас аймах билэ чугас дьонноро эйэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Онон түгэнинэн туһана мен бүгүн өттөн өстө биһбэм эҕэрдэбин тиэрдибэккэ турар эппин, ол курдук күндү эбин бүгүҥҥү төрөөбүт күнүн эмиэ эҕэрдэлиибин эйэхэ доруобуйаны, дьолу баҕарабын. Онуттан биһиги бириибитин салгыбыт ол курдук бу гректи, римни тустууга олимпиада икки төгүллээх чемпиона, Россия спордун үтүөлээх маастара Роман Власов Дьокуускай куоракка кэлэн ыалдьыттаата. Киниттэн бу манна бу спордунан дьарыктанар кэнчээри чытакытары көрсөн бэйэтин мастер-класстарын автограф сессияны тэрийдэ. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка Нюргиана Егорова кэпсиир. Андайдуга биллер гректи римни тустуу сулуһун Роман Власовы мустубут дьон сүһүөхтэригэр туран уруйдаан айхаллаан көрүстүлэр. Бэйэтин билиитин көрүүтүн баай опытын үллэстэр сыаллаах турныата Хабаровскайынан, Красноярскайынан эргиэн Саха сиринэн түмүктэннэ. Мастер-класс саҕаланыын иннинэ олимпийскай чемпионҥа национальнай көстүүмү, сахалыы быһаҕы бэлэх ууннулар уонна үрүҥ туналыһыахпытыгар ыалдьыттыырыгар ыҥырдылар. Ол кэннэ күүтүүлээх мастер-класс уопсай хамсаныыттан эти-сиини уһугуннарыттан саҕаланна. Роман Власов республика көҥүл тустууга хамаандатын лидера Виктор Рассадинныын доҕордуулар. Виктор кэнники кэмнэргэ хаста да Новосибирскайга олимпийскай чемпиону кытта бииргэ дьарыктанан тустуута лаппа тубуста. Бу иннинэ Сочига мастер-классы иккиэн көрдөрбүттэрэ, аны Саха сирин оҕолоро маннык чиэскэ тигистилэр. Задний поястан көрдөрдүм иде, онно боковой де. Де бир өттүнэ икки атахханан киираган, онно би задний ден кэнниттэн көтөҕө. Те кочерганы көрдөрдө, вертушка көрдөрдө, өттүк көрдөрдө. Тренер бут Рустам Иванович коронкатын эмиэ көрдөрдө. Роман Власов Олимпиада үрдүк чыпчаалыгар сирдээбит тус бэйэтин историята бу курдук саҕаламмыта. Кини Карахыджан Александр Карелин 1996 сыллаахха ылбыт кыһыл көмүс мэтээлин мастер-класска тыытан таарыйан көрбүт. Онуттан бүгүҥҥү мастер-класска кини аан маҥнайгытын оҕолорго диэн бэйэтин икки кыһыл көмүс мэтээлин илдьэ кэллэ. Онуттан эмиэ оҕолор бу мэтээли көрөн, тыытан, хабан көрөн инники кыайыыларга кынаттаныахтара диэн этэр. Сами видели яркие эмоции, вопросы, автографы, фотографии. То есть дети интересуются, дети берут пример. И это лучшая, лучшая награда для меня сегодня. Вот приехать, вот, испытать такую радость, потому что олимпийские медали – это все хорошо. Гораздо важнее передавать свой опыт, гораздо важнее делиться своими знаниями и поддерживать нашу молодежь. Гректер имни тустуу Роман Дмитриев атынан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище базатыгар бу аҕыйах сыллааҕы Бүгүҥҥү күҥҥэ эдэр бөҕөстөрү түөрт тренер дьарыктыыр. Ыҥырыллан кэлбит аан дойду чемпиона Рустам Аджи бу көрүҥ сайдарыгар үлэлэһэр. Уолаттар да кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Дальний Востокка иккитэ ыла дьыбытым. Онно младший юноша бидде Арсия бесте дьыбытым. Онно бу дьарыктана дьабын. Бу отурдаата Арсия сборная тэҥэ бүппүт. Холобура кини оҕолорго үчүгэй эрэ позитив берер бу. Бу спорт спортка оҕолору угуйуу, бу улаанатон чөл олох биир өттө. Оннотон Оҕолор мантан тирэхтэнэннэр Олимпиада тиийэннэр мэдээл аҕалаллара наада. Үтүөлээх маастар Хаҥалас оҕолоругар эмиэ маастар-кылаас биэрдэ, спорт эбийиэктэригэр сырытта, Ил Дархан Айсен Николаевтыын көрүстэ. Саха сиригэр Олимпиада аан дойду чемпионнарын иитэн таһаарарга бары кыахтар бааллар, условия үрдүк таһымҥа олохтоммутун бэлиэтиир уонна биир саамай улахан баҕатынан Александр Карелин Бувайсар Сайтиев курдук Олимпиадаттан үһүс кыайыытын аҕалар баҕатын биллэрдэ. Нургияна Егорова, Светлана Аммосова, Владимир Павлов. Саҥа күн. Ити курдук, биһиги оттон Роман Власов Дьокуускайга сырыытын туһунан сиһилии билистибит. Оттон дьэ эстрада судаарыстыбаннай театра саҥа бу ыһыллааҕы айар дьылын дьэ түмүктүүр дьоро киэһэтэ буолаары турар. Бу туһунан бүгүн хасыда биһиги сиһилии билсиэхпит. Маныаха биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Саха Республикатын култууратын туйгуна Андриана үтүө хасырдына. Үтүө хасырдына. Оттон Татьянаттан быйылгы оттон дьылгыт олох өрө күргүөмнээхтик ааста быһалаах тоҕо диэтэххиттэн икки сыллаах били пандемия кэнниттэн олохтуох да бэйэҕит артыыстар даҕаны көрөөччүлэр ахтаҥҥыт ула бэтэргэл олох бу эстрада театр олох мин миһанахпар быһылы быһа олох ньиргиэн олордо. Оннук. Хайдах сыл дьыл түмүктэнэн эрэр диэн бэйэҥ сыаналыгыный? Наһаа үчүгэй сыл түмүктэнэн эрэр биһиэхэ. Олох үлэбит наһаа таһаарыылаах буолла быйыл. Кырдьык дьон ахтыбыт даҕаны быһыылаах, бэйэбит даҕаны ахтыбыппыт быһыылаах. Уоннаттан айар творческай өттүтүнэн күүстээх арыллыы буолла. Бары өттүтүнэн спектакльлэр даҕаны, саҥа ырыалар, тойуктар даҕаны ити курдук. Оттон бу оттон түмүк күннэргэ олох хаамай дьон биһирэбилин ылбыт спектаклынан өттө үлэ үөһүгэр таптал буолла быһалаах. Оннук. Ити спектакльга эмиэ үлэлэспитиҥ. Үлэлэһэн, аха. Тахадах быһылаахтык ол барда дьаһаныгын бэйэҥ. Режиссер көмөлөһөөччүтэ буоларын быһыытынан. Биһиги үлэ үөһүгэр таптал диэн спектакльбытын директорбыт Татьяна Чаранская бэйэтэ режиссердаабыта. Уонна буоллаҕына дьэттэн бу бары билэр норуот барыта таптаан көрөр служебный роман киинэтин сахалыы вариана буоллаҕа дии батта. Аха, онно буоллаана дьэ ол ол иһин дьон ол да иһин быһылаах дьоннор хайдара олох өрө күүрэн, ахтан бу сахалыы хайдах буолар эбитий диэн наһаа интириэһиргээннэр кэллилэр. Кэлэн баран кинилэр туохтан соһуйдулар? Кинилэр буоллар нууччалыыны кытта син биир тэҥнээн көрөллөр сэр. Аха, ону саамай соһуйбуттара режиссерка үлэттэн наһаа соһуйдулар. Кырдьык даҕаны бу олох нууччалыы классика буолбут олох наһаа үчүгэй киинэни сахалыы даҕаны бу спектакль оҥорон туруоруохха сөп эбит диэн итиннэ наһаа болҕомтону уурдулар уонна артыыстар үлэлэрин наһаа сэҥээрдилэр хас биирдии артыыс наһаа үчүгдүк сөпкө оруолугар талыллыбыт эбит диэн наһаа үчүгдүк оонньууллар эбит диэн эдэр артыыстарбытын эмиэ сэҥээрэ көрдүлэр бу режиссерскай нууччалыы этэбин задумканы олох наһаа сэҥээрдилэр. Осыйынан бу үлэ үөһүгэр таптал кырдьык наһаа табыллыбыт, дьон сэҥээритин ылыаҕын ылла. Сон чахчыттан инник олох классика буолбут айымньы буолла служебный роман диэн. Маныаха Эльдар Розанов киинэтэ буоллаҕа диэн. Ону кытары наһаа олох күүскэ тэнди буолуохтаахтар уонна мэннэхпар биле мээнэ киһи ханаммат испэктээҕэ буолуохтаах. Хобор ылдым даҕаны чэтини туруоруохха бииһин биир чөдөҥ оробут диэн классикаҕа тиийэр тэҥнэһэр диэн олох кытаанах буолла ирдэбил. Отон артистары талыыгыттан оччо Татьяна Николаевна бэйэтэ көрөн анаата буоруллар. Оннук бөҕө буллаҕа дии Татьяна Николаевна уонна художественный руководитель Мария Николаевна. Кини айаан турартан береллер. Онуттан дьэ бу сылы быһа итинник дьэ ньиргиэн-ньиргиэн бараммыт билигин оттон бу сынньалаҥҥа барыахпыт иннинэ түмүк көрсүһүүбүт буолар. Оннук. Бу сүрүн түһүлгэ диэн тэрээһиммит хаһан, хастан буоларый? Сүрүн түһүлгэ диэн биһиги дьоттон быйыл кыһыны быһа үлэлээн-хамсаан, ыллаан-туойан кэлбит ырыаларбытын, саамай бастыҥнарыттан бастыҥнарын, саамай үчүгэйдэриттэн үчүгэйдэрин түмэммит, биир кэнсиэр оҥорон таһаараммыт. Манна баар ВИА Л-47, Эстрада 21, бэйэбит артыыстарбыт тэрийбит тыыннаах бөлөхтөрө кытталлар. Ону таһынан Наталья Стручкова салайааччылаах Хорбут нүөмэрдэрэ киирэллэр, улахан бай концерт буолбута, хордарынан тыыннаах концерт. Ону таһынан бу биирдиилээн артыыстар, биллиилээх артыыстарбыт, эдэр артыыстарбыт бары кыттан дьэ бэс ыйын 11 күнүгэр ол эбэтэр хассын күнүс үс чаастан бэйэбит дьиэбитигэр эстрадабыт театрыгар камернай саалатыгар улахан концерт буолар. Онон күндү доҕоттор эһигини барыгытын үөрэ-көтөн да күүтэбит. Наһаа үчүгэй дьоттон дьэ чахчы даҕаныттан бу сыл устата бile саамай өйдөөн хаалбыт нүөмэргин, ырыаҕын, тойуккун өссө төгүл истиэххин, көрүөххүн баҕарар буолаххыттан күндү көрөөччүбүт эһиги эйигин бу эстрада художественнай театрыгар сүрүн түһүлгэ диэн түмүктүүр кэнсиэркэ барыгытын ыҥырабыт, бу билигин көрөбүт. Манаттан эстрада театрыгар үлэлиир артыыс барыта кыттар. Оннук. Онуттан бу кинилэр түмүллэн, холбоһон оҥорбут бу вокальнай инструментальнай ансамбллара эмиэ Бу манна бэйэлэрин нүөмэрдэрин хайаан даҕаны көрдөрүөхтэрэ. Төмһэнэхпэр үгүс киһи бу маннаттан сүрүн түһүлгэҕэ бүгүн дьөлүһэл буолуохтаах, онуттан театр бэйэтин миэстэ толох хааччахтаах буоллаҕа. Оннук аха. Атыыга хайыы билеттер барыта таһасын буола кэнсиэр Араха бүгүн бүтэрэ бу. Оннук, оннук бүтэр олох. Били саалабыт ытта бары билер булахары чакаракый, ол иһин буллаана ол онон эрэ атланар эби билеттеригин атламматтар. Урукку былыргы куддук олоппостору уурбаттар. Онон күндү доҕоттор дьэ олох ыксаатахтарына табыллар. Уонна бу концерт уопсайынан Россия күнүгэр ананар, бастатан туран. Бу 5 12 күнүгэр буолар, оннуттан самаан сайын кэлбитинэн, ыһыахтар саҕаламмыттарынан, сахабыт дьонугар дьанаан ыллыахпыт, туойуохпут. Дьэ, оннук оттон үгүс саха киһи төмһэнэх инник истин көстүүһүлэри бэйэлэрин хөбүлүүр ырыһыттарын бу ытыстарыгар тутан олорон ыллатан, астына дуоһуйа тэҥҥэ бииргэ ыллаан, үҥкүүлээн бу хайыҥҥы күнү көссүөн баҕарар. Маныхаттан дьэ аныгыскы айар дьылга дьэ тугу гынаргытын баһарыстыгытта артыыстар. Оны күһүн баһарсаҕыт. Хоох, торумун номну оҥорон олоробут. Син биир оннук оҥоһуллар. Хаатыр саҥа дьылгадылы бу маннык былааннар диэн бааллар. Ол курдук келер сезоҥҥа гастроллар хайаандаҕаны бааллар тураллар. Ону таһынан буллана бу үлэ үөһүгэр тапталбыт жаме сөргүтүллэн киниме гастролга барарга былааннанар. Хаамай сүрүнөттөн араас онну манны мэһэйдер болумуохтарын наада. Бит битер жонуттан эстрада театра Татьяна Николаевна халаячылаах эме үлэ бөҕөтүн бу күһүн эрэ буолбатах, бу жа бу выпускатта хагалаан үлэ бөҕөтүн былааннаан олорор. Онуттан аныыскы саҥа сезоҥҥа көрөөччүлэр биһи театр бытыгар келлэхтерине ол туох үлэ барбытын жабээлери илэ харахтарынан көрүөхтэрэ диэн эренебит. Оннук отон дьэ онон аныгыскы айар дьылыттан биһиги бу долгуя күүтэбит, той тахоттан хим бир эстрада сударственный театрыттан кэлин кэмҥэттэн үгүстүк сөхтөрөр көрөөччүлэр, онтон биһиги ол кэми күүтэбитер. Онтон Андрианаттан бу түмүктүүр кэнсиэттерге үрдүк таһымнаахтык ааһаларыгар, үгүс көрөөччүнү түмэллэригэр мин баҕарабын. Онтон жас аныгыскы айар дьылга билетерге өссө күүстээх үлэни биле тутуп этээчилер да артисты бэлэр олох бомба бэлэмнэти битте. Онон олох үрдүк таһарлаах үлэни мин барын, онтон бу сайыҥҥы сыйлангытын олох умнуллубаттык, туһалаахтык аларгар баҕарабын. Кэлэн житабыкар махтал, оттон жа күндү көрөөччүбүт, манан биһиги хастадаҥы биэрибитин түмүктүүбүт, онуттан бу кэмҥэ билигин биһиэхэ бэйэтин ырыатынан бу Эрчим о олох диэн ырыатын биһиэхэ бэлэхтии кэллэ Саха Республикатын культуратын туйгуна Эрчим үтүө хассарданна. Уонна Анна Барашкова тылларыгар, оны мелодиятыгар ырыаннан биһиги бүгүҥҥү хассардааҥы эфирбитин түмүктүүбүт. Эһиэхэ баргытыгар умнуллубат өрөбүллэри баҕарабыт. Аныгыскы көрсөххө дьэрэ. Хайада киһи олоҕор буолан ааһаччы, Ыарыалдьытты биирдэ эмэ кэлэн бараччы, Аспыт алҕаһыын эмиэ эргиллэн кэлээччи, Онтон киһи хайдах да сонньуйан ылааччы. Олох хаһанын миигин үөрэтэҕин, Олоҕум тоҕо эн миэхэ өйдөппөккүн, Эн тымныгар иэдэстэрбин тоһуйабын, Саҥардыы харыйтарбыттыы соһуйабын. Буруйум диэн олоҕу олус мин таптыыбын, Араас хара өҥнөрүн бырастыы гынабын, Хаһан эрэ кэһэйэн мин ытаан ылыаҕым, Онтон эмиэ сотору оннубун булуоҕум. Олох хаһанын миигин үөрэтэҕин, Олоҕум тоҕо эн миэхэ өйдөппөккүн, Эн тымныгар иэдэстэрбин тоһуйабын, Саҥардыы харыйтарбыттыы соһуйабын. Хайада киһи олоҕор